Yeqsur baqda laer car-anr nae arlawr aqkar nawr jaceuq ma de ha. Aerkhawf guiqlanq ter shar mawf byan. Aqda Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma, guiqlanq huiqma de ngaq ha. ABS 3 ardanqbae ngae nawr nae Miqyaer nawr haeqgar nymrshawq keuvni sheuq-aer naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma de. Ngaq ha haeqgar jawrluf-a yawqghaq navluf nawq-anr nae oe-euq nuisar of-eu zaqmiq zaqyo pyeuf-eu ma. Teumirnae Yeqsur Kali-or, nawq-eu baqda barnae ngaq ha laqkhaq caer-eu jeq nuisar of-eu jeq zaluf-eu ma. Teumirnae nymrshawq nawq-anr car ya jaceuq ngae tiqjawr, ngaq ha nuima nuisar of-eu jeq zanya ni Miqyaer nawr jawr nae par saef naeq siq. Yeqsur tsawrmyanr guiqlanq shar ma. Laqkhaq taef taef garnyae nyae nyae arlawr, Yeqsur baqda laer car-eu Miqyaer jaceuq ma. Aqmeq. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf-a Yeqsur, aqmeq. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur-aq gor duidui-eu huiqdui dui-eu ghaq pyeuf mae arlawr. Teumirnae aqdui jan-eu jeq-anr ngae dawqcar-eu byan-aer lof-aer, carpov carlavlav, carpov carlavlav. Aqdui nuima lafkhoer bae bi gaq-anr-aer mawf-a dawqcar-eu byan. Dawqcar-eu byan, aqdui jan-eu jeq-anr ngae yawqjeq nav pyeuflar nya-eu mae laer taq. Teumirnae Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav mae. Iqnan nawr aqgeu jeq loq-eu nya, Miqyaer-anr shar-awq. Iqnan nawr aqgeu jeq mawf-eu nya, Miqyaer-anr shar-awq. Aqgeu jeq nae yashar nga nar, jan-eu jeq nae yashar nga. Aqmeq. Guiqlanq shar maqbyav, maeq ghae nya-eu Miqyaer-anr noeqtmq, maqghov shawr nya-eu khawqjawr ngar Miqyaer-awq, guiqlanq shar ma. Ngar tiqjanr maqgor, shaqzanq gur gar yamawr lawr. Yawganr dzoeq-anr ngae, yawshaef khanqsaer-anr jawqmaeq yamawr. Baoq huiqdzaeq yamawr mae. Guiqlanq shar maqbyaer, ngaeqyaer nya Miqyaer-euq jeq, maqghov shawq nya kawv dzanr nae Miqyaer-anr guiqlanq shar ma. Guiqlanq shar maqgor, shaqyaq kur gar yamawr lawrkhawf, maqjawr khawf yajir par mae, aqdui dzanr dzaeq-awr lof ngae. Baoq huiqdzaeq yamawr mae, dzanr dzaeq-anr ngae, yawshaef larkhawf jawr dzanr dzaeq, aqjeq khawf pyeuflar nya mae, dzanr dzaeq-anr ngae, yawshaef khanqsaer-anr dzanqnaeq yamawr. Baoq huiqdzaeq yamawr mae. Noeqgor jawrluf ngae, shaqdawq gardanr maqsheuq gar-awr nae, noeqtmq dzaeq aqjeq lof-aer yawkawr yawjeq maeqlar gharduq mae. Aerkhawf ngar zifdan tiqjawr ma, ngaq-euq nuima tiqbyan byan-awr, jan-eu nuima-anr nae ngaq dzanqdawq ngaeqdov le ma. Baoq huiqdzaeq yamawr mae, dzanr dzaeq-anr ngae, noeqguv larkhawf noeqtmq mawr dzanr dzaeq, aqjeq khawf pyeuflar nya mae, dzanr dzaeq-anr ngae, yawshaef khanqsaer-anr dzanqnaeq yamawr. Baoq huiqdzaeq yamawr mae. Noeqgor jawrluf ngae, shaqdawq gardanr maqsheuq gharduq-awr nae, noeqtmq dzaeq aqjeq lof-aer yawkawr yawjeq maeqlar gharduq mae. Aerkhawf ngar zifdan tiqjawr ma, ngaq-euq nuima tiqbyan byan-awr, jan-eu nuima-anr nae ngaq dzanqdawq ngaeqdov le ma. Baoq huiqdzaeq yamawr mae, dzanr dzaeq-anr ngae, noeqguv larkhawf noeqtmq mawr dzanr dzaeq, aqjeq khawf pyeuflar nya mae, dzanr dzaeq-anr ngae, yawshaef khanqsaer-anr dzanqnaeq yamawr. Baoq huiqdzaeq yamawr mae. Baoq huiqdzaeq yamawr mae, dzanr dzaeq-anr ngae, noeqguv larkhawf noeqtmq mawr dzanr dzaeq, aqjeq khawf pyeuflar nya mae, dzanr dzaeq-anr ngae, yawshaef khanqsaer-anr dzanqnaeq yamawr. Baoq huiqdzaeq yamawr mae. Baoq huiqdzaeq yamawr mae. Miqyaer-or, ngaq ha maqghov shaw nya-eu khawf nawq-anr jan ma. Aqjeq mirnae-a laer maqghov shaw nya law hawr khawf nawq-anr jan ma. Ngaq ha heugar yawfluf-eu deuq khawfni ngaq ha nawq-eu gharduq aqgeujeq yajanr aqgeujeq yamr-a laer ngaq ha iqnan nawq-eu gharduq yamr mae laer siqnya-eu ma. Aerkhawf ni aqjox yamr-eu lawhawr khawf ni, Miqyaer-or, haeq ngaq ha aqgeujeq yajanr lawhawr khawf ni, ngaq ha maqsiq aerkhawf ni nawq-anr jan ma. Ghawqmya pov ngaq ha haeq gar yawfluf-eu saqlaq saqlaq ma yawqghaq navluf, nawq-eu shardawq, nawq-eu yaerdawq gardanr maqtsoeq luf nga laer noeqlar lawhawr-eu khawf ni, Miqyaer ngaq ha noeqtmq-eu jeq arjir lof-aer yawbyov naeqlaf lawhawr-eu khawf ni, ngaq ha jan-eu jeq nawq-eu aqlaf lafkhoer baenae anrluf ma. Teumirnae ngaq ha jan-eu jeq heu aqmyanluf siqnya ni nawr jawr nae par shaer gaq. Nymrsaq ya lafkhoer Miqyaer-or, nawr ngaq ha ghanrcae jawrle-awr, ngaq ha yawqghaq yawq khoertav nawq-eu guiqlanq yawdzanr keuv-awr nae, nuinoeq yagar gar nuima maqsar jawrsar maqdov caev tanq yawqjeq navluf Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae deuvtsaev nya ma. Nymrsaq ya lafkhoer ngaq ha nawq-eu yaerdawq yajawr ngae tiqjawr ghovshiq ghovshaw nya-eu muiq-eu shawr-eu yasiq tsawrganr khawf nawr pardawv lanqnaeq laf siq. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Uqshawq paw laqkhaq caer-awq. Ngaq-euq myavpyawq taef-aer yamawr nga laer noeq jeq mae nawmaf teu-a lawr. Khoerjeq lawr, nymrcawq nar, maqmaer nar aqcan mae naeq-aer yadzawq-a lawr. Tov khawf ni ngar laqkhaq caer garkawv jav le. Nuima bawcawv nga lawr yawr maqya mawr. Aerkhawf ni mircawq naqliq siq laf dzaeq-ir gar, saqma puq tir-awr laer mqpar ghae nya ngar, ngar paeqzaq khoer ya ir nga jer, zaq ciq-ar yamq keuvle nga laer teumirnae maqghae nya. Aqduimaf mirnan bawqtov tov garkawv dzawq nga laq. Bawqtov aqgeu nan pyeufler-a laer nawmaf yawduq baw ni siqnya ma laq? Maqsiq nya. Yaeqcaeq caeq-awr nae heu ngae yaq-anr paq hawr nae yawduq maqbaw tiqjeq jeq nga aernar, zaq aqmyan oe-a laer khawf ni aqduimaf siqnya-eu mirnae aqcan mae jir nawmaf-anr noeqkeuv duidui mir-a jeq hawr nae iqbax sharpyaeq ma maqlar keuv nya hawr nae guiqlanq sharcaw naeqlaf laer heulof-aer aer-a lawr. Aerkhawf ni khoer hmq maqpyeuf ler lawr khawf iqnan nar laqkhaq caer lar paq-aer saqlaq argaq kharno lardav-awr nae khawf ni aqduimaf-anr bae ghaq bif ghaq yurlar-eu aryamq jav mae-a lawr. Nar teumirnae ngaq-euq gardeuv bae lardaq-eu heu-aq, iqbax sharpyaeq ma de, aqduimaf bi noeqtmq saef le-eu khawf khoer hmq nar maqpyeuf ler lawr khawf ni laqkhaq caer duidui lar paq-aer ghae-eu jeq jav nga laer hawr nae tiqpov par shar mawf nya. Aqduimaf aqcan mae paeqzaq-euq gharduq guiqlanq sharcaw naeq kar-eu-a lawr. Nymrcawq ir ur-awr nae aqgeu ngae yaq-anr aqjeq aqjox pyeuflar lawr maqsiq. Nar teumirnae aqkar narpov oe ngae heujeq lawr aqyawf khawf ni arbar laf aqjeq laf laer aqduimaf-anr parbi siq bi gaq naeqlaf taef-a lawr-e. Teumirnae yawqdavluf tersar lawq lawr guiqlanq sharcaw ma mae aqcan mae paeqzaq-euq zawqjir-anr bae-a lawr guiqlanq sharcaw kar-eu. Aqda Miqyaer-or, ngamaf nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma haeq. Aqcan mae hawr nae Olivia gharduq Aqda Miqyaer-or, ngaq ha noeqkeuv mir-a. Haeq, zaq ciq-eu aryamq lafkhoer mirshawq ho yar ir-aq laer yagaq-euq ma. Hawr nae Aqda-or haeq, heugar mawq-awr deuq maqaer, พยาบาล deuq maqaer, keukaq geujeq maqkaq, Miqyaer-or, nawr yawqdzer dzaq-anr navluf ni haw-awr nae, Aqda Miqyaer-or, zaq ciq-eu aryamq heu ardzaeq-aer maqkan dzeur ni, aerkhawf ni laqkhaq caer aryamq pyeuf-awr, aqma ghaq khawf muiq-ar, zaq ghaq khawf muiq-ar, jawrmuiq jawrsar dov-awr nae Aqda Miqyaer-or, aqcan mae ghaq khawf ni aqjeq aqjox yajanr nga laer khawf ni nuinoeq dov noeqdanr doeni Aqda Miqyaer-or, nawr jawr nae sheuqghae naeqlawr siq. Ngaq ha aqcan mae bae Aqda-or, nawr ghaq ngaeq-aer dzaeq ngaeq-aer parlanq naeqlawr siq. Aqda-or, maeqhu paw haeq zaq ya hawsav-eu aqma aqda ardanq bae-eu tof ya ciq-eu heu lafkhoer khawf ni, Miqyaer-or, nawr jawr nae cawba naeqlawr siq laer haeq, Miqyaer-or, nawr ngamaf-euq guiqlanq shardawq-anr narhaq naeqlaf hawr nae ngamaf laqkhaq caw caer ma. Aqyawf naeq-aer aqyawf paeqzaq naeq-aer teumirnae aqcan mae, aqcan Olivia hawr nae aqyawf zaq-anr bae noeqkeuv lafkhoer ngamaf sharcaw-eu gar Miqyaer-or, nawr narhaq mae laer jan-awr nae aqyawf paeqzaq zawqjir jir lan ni nawq aqlaf lafkhoer anaeq ma hawr nae Aqda Miqyaer-or, nymrshawq saqlaq argaq danqbae-awr nae ngamaf-anr ghaq yabi lar gar khawf ni, nawq-anr nae oe-euq dawq biza-awr nawq nae tsaqtsov-eu jeq bi anr-awr nae Aqda Miqyaer-or, ngamaf yagaq-eu naqbawr nae taef maqngeur nuima lafkhoer jir ni gar anr ghae-awr ngaq ha-euq lafkhoer nyiq ir-awr nae Aqda Miqyaer-or, ngamaf-anr yawdaef jeq dawq ur naeqlaf-awr ngamaf-anr noeqtmq jeq bifnaeq laf-eu dawq bipyeuf lawr hawr nae saqlaq-euq khoertav khawf ni Miqyaer-or, nawr sheuqghae naeq siq laer hawr nae aqkar nawr saqlaq ma miqdzmq lar dav-awr nae Aqda Miqyaer-or, ghaq parya bif lar gar khawf ni Aqda Miqyaer-or, nawr par sheuqghae naeqlaf siq. Nymrshawq ngaq ha nawq aqlaf lafkhoer anaeq ma. Yeqsur tsawrmyanr ghoe guiqlanq shar ma. Aqmeq. Tov mae. Saqlaq argaq bae lafkhawf taev-awr nae par hageuf naeq kar-euq-a lawq. Haleluya. Laqkhaq yawr caer nya de aer lawq. Taiq mirkhanq-anr oe-awr nae, heulof-aer aqgar Taiq mirkhanq-anr jawrluf-eu deuq taef-aer maqngeur. Lafov pawdzer jir ni, arlawq, lafov pawdzer jir ni jawr nae lartaq-euq maernmr deuq-anr khawf, Yeqsur Kali-euq lafkhoer yamawr dzoer mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Arlawq, hawr nar, Taiq mirkhanq-anr oe ngae, heugar hawrjeq lawr, police, hawrjeq lawr, daqnoq lof gar lawr, oekeuv ngae, ngamaf manpaw lof-aer lmqlar-eu jeq mae laer noeqnoeq-aer yawrguv lawq nya lawq. Nar, maqlmq larni aqjeq laer pae aernaeq laf nga taq nar, สวัสดีครับ laer aernaeq gar yawr laqkhaq caer lar nya lawq. Zawr tmq lar-eu nya lawq. Aernaeq gar laqkhaq yawr caer lar nya. Nar heu mirnae, nar heugar deuq par oekeuv dzaeq ngeur dzaeq, laqkhaq par caer dzaeq nya. Yawqghaq navluf arlawq, pyawqnaq heu, arlawq, laqkhaq caer tavni Miqyaer-euq dawqkawq dzawluf-eu gar, yamawr mirnae laqkhaq zawr caer nya de arlawq. Nar aqgeu ghaq khawfni arlawq, nuima huiq-eu khoer maqjav ni aqgar, arlawq, yawqghaq navluf laftsaf tsaflar tsaflar ghae gar jir jir laqkhaq zawr caer nya de. Nawmaf yawqghaq nav khoertav Miqyaer guiqlanq bifluf de. Heugar deuq-anr yawqghaq navluf, arlawq, Miqyaer-euq sanqbof dzaw-eu tsawrhaq, arlawq, tiqdeuq aqnav ghawqmyanrni dzaw laf khawf ur-eu mirnae, arlawq, ngaq jir maqnya nya de. Maqnya khawfni, Yawsanr Miqyaer aqyawf, arlawq, aqjeq laer pannaeq laf nga laer aqduimaf le ka ma, arlawq. Nar cuivcuiv, arlawq, tiqpov parbi siq-eu jeq jav ma. Ngar nar nymrshawr jir baw ma, arlawq, ngaq-euq miqzaq irkanr jawrzaq mae. Ngaq-euq nar eq laer kur mq nga laq? Arlawq, ngaq-euq nar eq irkanr jawrzaq. Nar-aq, arlawq, zaq nyiq ghaq jawr ma. Arlawq, tiq ghaq nar-aq, aqli ghaq nga taq laer ngeur nar, kof khof dzaeq-awr nae shiq khof byanlar-iq mae. Arlawq, sanqbof dzawluf mae. Nar ngaq-euq, arlawq, aqbur zaqghaq nga taq laer ngeur nar, nyiq khof dzaeq-ir mae. Arlawq, nyiq khof dzaeq-ir nae, mirnuiv khof yaef siq bala-anr nyiq khof dzaeq-ir mae. Nymr smr khof lafkhoer jawrluf jeq pyeuf mae de. Nar heu mirnae, arlawq, heujir parbi siq mawf-eu jeq pyeuf mir-a. Nar-aq, ngar nga taq laer ngeur nar-aq, arlawq, gar jeqdmr mirkhanq-anr bae, arlawq, jeqdmr mircoer bae javluf-eu, arlawq, Holy Shekinah laer heulof-aer, arlawq, Kalizaq mur tiq mur bae-awr nae Miqyaer gar mrluf ma, arlawq, aqgawr deuq bae sheuqghae luf-eu, arlawq, Miqyaer gar mrzaq tiq ghaq pyeuf ma laer heulof-aer bisiq jeq pyeuf ma. Ok, nar nyataf tiq mq nga taq-aer nar guiqlanq bi sharcaw mawf-eu tiq mq jav nya. Arlawq, mirnan jir ni tiqpov parbi gaq-euq ma. Ngamaf ma-eu mirkhanq-aq, arlawq, aqjeq nga taq laer ngeur nar, yawqnan navluf, yawqnan navluf, tsawrhaq shir, yawqnan navluf, arlawq, ngaq ha ma uqcif yuf-eu khawfni, yufkhav taq jawrgar deuq bae laftav paw nae maqpur maqsiq gale nar, aqjox janr paq nga laer lawr. Haeq laer, mirnae guiqlanq shar khoer Miqyaer-or, gar maqpur maqsiq maqbi gadav le ni gharduq hawrjeq de cawba naeqlaf de laer heulof-aer guiqlanq yashar yashar-aer jawr-eu aryamq pyeuf mae. Mirnan nan ngeur dzaeq guiqlanq shar nymr ir-eu laer ir-euq gardeuv bae, guiqlanq shar nymr-euq dawqpae khoer, arjeq lawr lobir le-awr nae-euq, arjeq arsiq pyaeqnaeq-awr nae-euq tiqpov taef-aer, 18 ghaq, 17 ghaq tiqpov taef-aer, arlawq, tiqpov taef-aer, arlawq, zirjir-euq mae. Aqlur-aer jir ghawqmyani jav-eu mirnae, ngamaf, arlawq, ma-eu mirkhanq gharduq khoerdeuq jir aqjeq mirnae aernar tsawrhaq beuq lawr. Khoerdeuq jir tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, nar aqduimaf yawqghaq nav-eu tiqpov tur nae, arlawq, ma-eu mirkhanq gharduq guiqlanq sharnaeq kar-eu tiqdeuq-aq nar, dzaqmawf-eu khawf yawqha-euq caerjir jav-euq khawf caerjir ghawqkhav kaf taeq-awr, irkanr jawr irkanr jav-euq khawf irkanr khoer lar ghawqkhav taeq-awr nae, bawrtsanq bawrdanr doeni caev caev yashaq-eu aryamq ghawqmya. Aqduimaf nar, ghawqnyoer maqkuir nya ler laer myanr khoer har maqngeur nar maqya dzaq nya laer aer khoer-a, myanr khar maqza beu lawr nga laq. Nar khoer aqyawfmaf nga taq-anr nar dzaqmawf-eu khawf maqya dzaq ni, aqda tiqda aer-a. Aqjeq laer nga laer ngeur nar, aqyawf irkanr-aq arbawr dawqpaeq ma jer. Iqnan arbawr dawqpaeq tiqpaeq-anr yuf nar, nishawq tiqpaeq-anr yuf laer, heulof yuf yuf-aer yacan aryamq pyeuf mirnae, aqda da khav khav lar-euq myavbi yoer yoer ngoer duidui-aq, ghawqshaq yawr gaq nya arlawq. Nar heulof ghae-eu mirnae arlawq, ma-eu mirkhanq gharduq aqduimaf yawqha nav guiqlanq shar kar ma. Haleluya, haleluya, bahuiq Sanqpaq Miqyaer-or, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Or, Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Nawq-eu gardeuv jawrluf-eu Aqda Miqyaer-or, gardeuv jawrluf-eu tsawrhaq deuq nae Aqda Miqyaer-or, tiqkawv lof-aer aqli maqpar yamawr dzoer-euq taef-aer maqngeurni, haeqnymr manq mirkhanq-anr pyeufluf-eu garkawv, Aqda Miqyaer-or, manq mirkhanq gharduq guiqlanq shar, manq mirkhanq-anr bae pyeufluf-eu gardzaq heu dawqtawvluf heu, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov, aqyawfmaf tiqnan yabuq-ir ni, aqyawfmaf-euq lafkhoer aqdir dirma tiqnan, aqyawfmaf nae, Aqda Miqyaer-or, manq mirkhanq-anr bae pyeufluf-eu gardzaq heu dawqtawvluf Miqyaer nawq-eu lafkhoer anaeq ma. Maqmuiq-eu yawsanr, maqmuiq-eu yawsanr deuq teugar deuq bae, manq mirkhanq-anr bae dzoeqdzaq mrluf-awr nae janluf-eu teu dawqtawvluf Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov deuvtsaev dzae ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov deuvtsaev dzae ma. Miqyaer nawr zawr muiq-eu mae. Nawr ngaqma manq mirkhanq deuq-anr khawfni ghawqshaq gaqnya-eu, ngaqma manq mirkhanq deuq-anr khawf Miqyaer-or nawr guiqlanq bifnya-eu Miqyaer pyeuf mae. Ngaqma manq mirkhanq deuq-anr bae Miqyaer nawr toeqciv naeq-eu lafkhoer manq mirkhanq-anr bae javluf-eu, uvlanr luf-eu, maqmuiq-eu yawsanr, maqmuiq-eu yawzanr, maqmuiq-eu jaqlaer teu dawqtawvluf-anr khawfni, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov bimuiq lar nya, bishawr lar nya. Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov, Aqda Miqyaer-or, Miqyaer nawr bifnaeq-eu lafkhoer aqdirma manq mirkhanq muiqlar nya mae laer jan ma. Teumir Aqda Miqyaer-or, manq mirkhanq gharduq guiqlanq sharcaw ma. Aqda Miqyaer-or, manq mirkhanq ghawqshaq gaq-eu Miqyaer nawr pyeuf mae. Manq mirkhanq guiqlanq bif-eu Miqyaer nawr pyeuf mae. Manq mirkhanq-anr bae, Aqda Miqyaer-or, shaq-eu zanq-eu jeq, Aqda Miqyaer-or, khaq-aer muir-eu jeq, tiqgar saq-aer tiqgar guirdeuv deuv-eu jeq, yawqjeq navluf lafkhoer nae bibuq-ir nya ghaq Miqyaer nawr pyeuf mae laer guiqlanq shar-eu ma. Or, Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiq ma de. Nawq guiqlanq-anr jaceuq ma, Aqda Miqyaer-or. Manq mirkhanq-anr pyeufluf-eu gardzaq heu dawqtawvluf Miqyaer nawq lafkhoer anaeq ma. Nawr dawqtawvluf-anr lavshaw nya, lavmuiq nya, dawqtawvluf-anr bae nawr, Aqda Miqyaer-or, nawr kakhof nya-awr nae dawqtawvluf-anr bibuq ni janr nya ghaq Miqyaer nawr pyeuf mae. Manq mirkhanq gharduq noeqtmq dawq-aq, Yeqsur Kali nawr tiq ghaq taef pyeuf-eu mae. Yeqsur Kali-aq manq mirkhanq gharduq pyeuf mae. Teumirnae guiqlanq sharcaw ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Yawqha nar nuir nya mae de. Iqnan nar aqduimaf arlawr aqnymr tiqpov nar heugar, heugar deuq-anr bae-aer arlawr, dov-ir-eu sanqbof lafkhoer yarkhaq dar-euq 10 jeq-anr garkawv arlawr tiqpov dzawgeuf ler ma arlawr. Dov-ir sanqbof yawhuiq 7, yawhuiq 8, yawhuiq 9, yawhuiq 10, 11, 12-anr keuv gui lef ngae garkawv teu yamawr-eu mae arlawr. Nar-eu mirnae jeq nga toq laer ngeur nar arlawr heugar hawngae, haeq laer aqdui Miqyaer teu arnavni janrnya nga laer aer-eu nar haeq laer janrnya nga. Aqduimaf nga toq laer ngeur-eu nar mawrlar-eu jeq-anr, mawrlar-eu jeq-anr tsawrhaq deuq nar mawrlar-eu jeq-anr bae taef-aer myaqmyaq tiqpavni nuima lawr. Nuima heugawr taef keuv nga mawrlar-eu jeq-anr lawr. Iqnan hawr ni shawq taef-aer mawrlar-eu jeq-anr heugawr maqngeur nar bala nya tafsiq-anr mawrlar-eu jeq haeq nav taef keuv nga. Aerkhawf ni aqdui-anr baenaeq-eu Miqyaer-aq, mq hawr-eu mirtsaq maqbae mirnav-aer aqyawf jawr-awr nae, mq hawr-eu mirtsaq bae-awr nae arsaq saqler-awr mqmaq maqbyav-euq yarzir daef-eu zir-anr keuvni aqjox-aer pyeuflar nga laer aer khoer siqnya nga. Aqmeq. Miqyaer tov lof siqnya Miqyaer pyeuf nga. Teumirnae jeq nga toq laer ngeur nar-aq, arlawr, Miqyaer tov lof siqnya-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae Miqyaer heughaq nae janr taq-euq zanqler paq ghae. Nar-eu garhaw ngae jeq nga toq laer nar, mirkhanq tiqkhanq teu guir pyeuflar mawf-eu taq, aqjeq ghae lar mawf-eu taq, yawqngaef-aer pyeuflar-eu maqngeur nga. Miqyaer aqjeq nga toq laer ngeur nar, arlawr, heu pyeufluf ngae aqjeq janr nga laer ngeur nar, Miqyaer-aq maqmawr lar gar mirkhanq khoerkhanq-eu gharduq maqngeur nar, tsawrjeuq tiqjeuq-eu gharduq maqngeur nar, tsawrhaq tiq ghaq gharduq jir ni Miqyaer heu navni mr keuv nya-eu Miqyaer pyeuf nga laer heulof-aer mawrlar-eu mae arlawr. Teumirnae, aqduimaf dzawgeuf ler-eu ma de arlawr. Heugar deuq-anr laqkhaq yawcaer nya. Ngaq-anr mirnan hawr oekeuv nga laer-aq, coffee dawrdzaw keuvlar-euq mya. Pala deuq hawq dzaqdzaw nae pala meuq-anr maqghov nya-aer shaq jir laer aer-eu lof-aer, nymr arlawr, jeqdur meuq nae oe-euq saqlaq argaq jir-eu coffee dawrdzaw nae maqpar ghofler nya nga laer. Guiqlanq huiqma de. Haeqnymr tiqpov naqba tiq aqduimaf, arlawr, mirnan aer-euq lafkhoer arlawr, naqba tiq Miqyaer Irjirtuv mirkhanq-anr yarkhaq darnaeq-eu garkawv aqduimaf le ma. Irjirtuv mirkhanq teu-aq Miqyaer ghawqmyani, Miqyaer ghawqmya ghaq-anr uqduq tanq-eu mirkhanq pyeuf nga. Miqyaer aqjeq uqduq tanq-a laer, naef-eu Miqyaer ghawqmya ghaq-anr uqduq tanq-eu mirkhanq pyeuf nga. Nar-eu mirnae aqjeq nga taq laer ngeur nar, aqduimaf heugar tiqpov haw ma de arlawq. Naqbar tiq, aqjeq nga taq laer ngeur nar, ircuf-anr bae aqjeq bipyeuf-ir-aq laer, shiq. Ircuf-anr shiq bipyeuf-ir-euq nga. Nar heugar hawngae aqjeq nga taq laer nar, Irjirtuv mirkhanq-anr bae, aqjeq lawr, nar-ir lawrbaq laer kur-eu aqkaq nar jov kur maqsiq lawr. Aqjeq, nar-ir lawrbaq tiq baq jav nga. Nar-ir lawrbaq khoerbaq-anr bae aqjeq nga laer ngeur nar, aqyawfmaf khoer Miqyaer lof-aer uqduq tanq nga lawrbaq khoerbaq-anr. Miqyaer lof-aer uqduq tanq nga. Nar-eu mir Miqyaer lof-aer uqduq tanq-eu mir-aer lawrbaq khoerbaq khoer-aq, aqyawfmaf-anr aqjeq janr mir-aer Miqyaer lof-aer uqduq tanq nga laer aernar, Irjirtuv tsawrhaq deuq aqjanr uqduq tanq nga laer aer-eu nar, nar-ir lawrbaq khoer-aq arlawq, ardzaeq-aer maqdir jaefkeuq muiq-eu lawrbaq pyeuf-awr, aqyawfmaf kadzaq kadawr-eu khoertav maqngeur ni aqyawfmaf, arlawq, aqyawfmaf-euq mirkhanq tiq khanq khanqlan luf-ur bae bidzaq ngae, lawrbaq khoerbaq-euq ircuf khoer Yurdav Yurdav-aer mrdzaq-eu lawrbaq pyeuf-eu mirnae, arlawq, lawrbaq teubaq-anr aqyawfmaf Miqyaer lof-aer uqduq tanq nga. Aqjeq lof uqduq tanq laer? Lawrbaq-anr gawr aqjeq lof uqduq tanq laer? Miqyaer lof-aer uqduq tanq. Aqyawfmaf-anr bidzaq daef-eu mir-a. Lawrbaq heubaq-eu baqdanae yadzaq daef nya. Kalizaq tiqdeuq nar jawr-eu mawr le nga. Ngar yawdaef daef-aq javghaq-euq baqdanae daef ma saqlaq-or laer teulof aer-a lawq. Javghaq-euq baqda. Nar, aqjox mir javghaq baqdanae daefle nawr aernar, javghaq maqdzaq-aer tiqnan maqjawr nya nga laer teulof aer laf. Heugar deuq-anr javghaq-euq baqdanae yawdaef daef-eu jawrle laf. Arlawq, Miqyaer iqnan taf-aer danqbae bibuq-ir mae. Haleluya! Arlawq, javghaq-euq baqdanae daef nga, Yeqsur Kali baqdanae yadaef mae. Haleluya! Yeqsur Kali baqdanae. Nar-eu mir-aer gar Irjirtuv mirkhanq-anr javluf-eu lawrbaq teubaq-euq baqdanae aqyawfmaf yadaef nya laer teulof noeq-eu mir-aer, lawrbaq teubaq-anr aqjeq lof-aer uqduq tanq nga taq nar, Miqyaer lof-aer taq-anr nae teulof-aer uqduq tanq nga aqyawfmaf. Nar mir-aer Miqyaer lof-aer taq-anr nae uqduq tanq-eu mirnae, Miqyaer aqjeq janr nga laer aer-eu nar, lawrbaq teubaq-anr bae yarkhaq yadar nga. Hawr nar ircuf laer aer-eu teu hmq-anr bae jir ni yarkhaq yadar naeq nga. Teumirnae aqyawfmaf aqjeq nga taq laer ngeur nar, aqyawfmaf mirkhanq-anr javluf-eu lanqduq, arlawq, ircuf lawrbaq lan teu-aq tirhmq maqdzer ni shiq bipyeuf-eu ni gharduq Miqyaer yarkhaq dar naeq nga. Miqyaer yarkhaq dar naeq-awr nae aqjeq janr nga laer aer-eu nar, heugar deuq-anr bae Irjirtuv mirkhanq teukhanq-anr aqjeq janr-eu mirnae, arlawq, aqjeq janr-eu mirnae yarkhaq yadar nga laer nar, Irjirtuv mirkhanq teukhanq-anr bae Miqyaer-euq tsawrhaq yawluf nga. Miqyaer-euq tsawrhaq aqjeq janrluf-a laer? Irjirtuv mirkhanq-anr Miqyaer-euq tsawrhaq aqjeq ghaeluf-a laer? Yawluf-eu mae. Irjirtuv mirkhanq teu Miqyaer-euq tsawrhaq-anr bae aqjeq lof-aer taq-anr nae aqyawfmaf nuima aqjox taqtaq nga taq-a, zaqkhav lof-aer taqtaq nga. Aqjeq lof taqtaq laer? Zaqkhav lof-aer. Teumirnae aqjeq nga taq laer ngeur nar, arlawq, haeqnymr, teumirnae Miqyaer-aq tiqghaq-anr tiqghaq zaqkhav, tiqghaq-anr tiqghaq, arlawq, heulof-aer geuf gar Miqyaer maqgeuf mawf-eu gharduq aqjeq nga taq-aer nar, Lormav-euq sanqbof-eu lafkhoer aqjeq-aer nga taq-aer nar, Yeqsur Kali-euq lafkhoer-aq zaqkhav maqjawr-a, smrmuiq maqjawr-a laer heulof-aer ngaeqlar-eu teu aqjanr ngaeq nga taq-aer nar, Yeqsur Kali-euq lafkhoer dawqtawvluf tiqgar bi di ma laer Miqyaer aer-eu gar bi keuvlar gharduq haeqgar, yawrngaer baqnae arpyar daq nga Miqyaer. Aqmeq. Aqmeq. Arlawq, haeqgar teu mq hawngae, ngar cuiv huiqlar-eu naeq-aer, arlawq, ngamaf teu bicmq naeq-aer lawr, taryaq kur ngar naeq lawr gar taq paw nar beu lawr. Bicmq naeq-aer yajawr nar, hawrjaq ler, khar ir gar aqjeq aerlar nga taq-aer nar, iqkawv laer kurlar le, nawmaf gaqhaw maqlaq? Arlawq, cuiv-aer coeqlar maqngeur nya, civ mqsiq nya khof coeqlar le mya tov kur nar, arlawq, coeqtuv le par nya tiqpov taef. Nar aqjanr kur-eu nga teu laer yawnoeq law nya. Nar bicmq nar ngar tiqkhaeq ngar bicmq nae taer cawqcawq mir-aer bicmq deuq paer aerlar. Aqjeq aerlar nga taq-aer nar, nawmaf aqkaq tiqkhof tiqpov uq-ir-a laer-a. Haer aqjox aer nga teu laer nar, aqjox uq-ir-a laer nar, jawrlav dov-aer nar micaer tawvkhawv tiq mq tawv nae miqbeuv tiq kanr baf-anr nae bawrtsanq doe doe cancan aqjeq maqmr dzaq mq khawf dawr nar nae tov tiqpov uq-ir-a jeq nawmaf. Aer teulof-aer aerlar mirnae arlawq yawdoer law nya. Nar aqyawfmaf aqjeq laer sawr taq nga taq-aer nar, arlawq, aqkaq laer aer-eu nar nga taq-aer nar, danrtav jawr-eu sanqbof maqnya-eu, tiqjeq maqjanr nya-eu, arlawq, hawr nar aqjeq nga taq-aer nar, arjeq saeqnawv nawq-eu, saeqnawv maqnawq-eu tsawrjeuq, saeqnawv jir maqnawq-a jir nawq khoerngae-a lawr. Saqlaq tiq ghaq aernaeq laf nga, aqyawf aqda, aqyawf aqda khoer smrmuiq arcuiv muiq-a jeq. Nar saeqnawv zeur nawq khoer-aq pu-anr ir-anr nar-aq, saeqnawv khoer nawq-awr nae pu irdov dzeur nga taq-aer nar saeqnawv khoer khaqlar dae khar nae tiqpov laer japaf-awr kawqlanr ciqceuq-eu can-a jeq. Nar, Aqdui aqkaqzaq deuq haiq teulof-aer teulof ghoe-eu jeq ghawqmyani ya tanqpuq yaf nga lawr. Nar-eu mir aqjeq nga taq nar aqkaqzaq pyeuf nuikhanr maqshir-a le. Aerkhawf ni aqjeq nga taq laer ngeur nar, arlawq, haeqnymr nawmaf-euq aqkaq teulof uq-ir-a laer aer-eu, ngaq-euq cawq khoerdeuq khoer, ngar Yeqsur Kali-euq-anr janlar-awr nae, yawqha-anr yawqha arpoeq biftaq-euq Miqyaer nae arpoeq biftaq khoer, tiqpov taef-aer arghaer khoer dovlar ngae, Miqyaer nae biftaq-euq jawrduq-anr jawrlar ngae, daefmaeq lar ngae aqyawfmaf jeq nga taq nar, nawq-anr zanqler nya laer paeq-a. Aqmeq. Haleluya. Miqyaer-aq, pyeufluf-eu jeq-anr tanqpuq-aer janrnya-eu Miqyaer pyeuf nga. Aqmeq. Tanqpuq-aer janrnya-eu. Haeq teu mir-aer aqjeq nga taq laer ngeur nar, haeqgar hawngae, Irjirtuv mirkhanq-anr bae, aqjeq nga taq-aer nar Irsaqleqlav tsawrjeuq teu 430 khof byanni aqyawfmaf zaqkhav geuf geuf-aer daefluf-eu aryamq lafkhoer aqyawfmaf-anr khaeq-eu, heugar uqduq tanqtanq-aer nar aqyawfmaf aqjeq nga taq-aer nar arlawq, Miqyaer teughaq-anr happy, arlawq, happy laer kur-eu arlawq, Miqyaer teughaq-anr uqduq tanq-eu mirnae, aqyawfmaf aqjeq nga taq laer ngeur nar arlawq, aqyawfmaf manrner, hawr nar-aq lawrbaq, heulof-aer uqduq tanq-eu, hawr nar yawrbo laer heulof-aer lawr, heulof-aer yawrbo Miqyaer laer jir jawr nga aqyawfmaf lawr. Yawrbo Miqyaer. Nar teulof-aer lawrbaq-eu Miqyaer laer tov jawr nga. Teumirnae Miqyaer Irjirtuv mirkhanq-anr bae-aer aqjeq nga taq-aer nar, heugar lawrbaq khoer, ircuf khoer shiq bipyeuf-aer ni aqjeq yarkhaq dar-euq nga taq laer ngeur nar, maqmuiq-eu yawsanr aqyawfmaf-anr bae uvlanr taq-euq maqmuiq yawsanr khoertav Miqyaer huiqdzaeq nga laer bimawr laf-eu laer. Aqmeq. Haleluya. Miqyaer tov lof huiqdzaeq nga laer bimawr lar gharduq, Miqyaer yarkhaq dar-eu jeq pyeuf-a. Nar heugar ircuf lafkhoer anrluf-eu ngaqshaq ngaqder aqjeq teu shirjir nga naeq lawr. Khoer shiq taef-aer pyeuf-eu mirnae nar aqyawfmaf mirkhanq-anr jawrluf-eu arlawq, mawqloq loq nya-eu aqyawfmaf-euq naef-anr uqduq tanq paw geuf-eu sheuqghae nae aqyuif deuq jir ni teugar deuq-anr maq lavpir nya-a. Miqyaer huiqdzaeq mae laf? Miqyaer huiqdzaeq mae laf? Haleluya. Miqyaer huiqdzaeq mae sher. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer-aq teulof-aer huiq-eu Miqyaer pyeuf nga laer bisiq lar gharduq aqjeq nga taq laer ngeur nar, yarkhaq darnaeq-eu pyeuf. Teu naqba tiq tiq hmq de. Naqba nyiq tiq hmq, aqjeq bidov lar laer. Khaqpaq, arlawq, khaqpaq bidov lar-euq. Nar, khaqpaq teu aqjeq nga taq laer ngeur nar arlawq, aqyawfmaf mawrkawr tiq hmq taef-aer nae uqduq tanq nga Irjirtuv mirkhanq arlawq. Khaqpaq-eu, nawqha jir mawr haw maqsiq gar, internet laftav jir ni jav-eu tiqpawf nav dovlar mae gar, Facebook maqlaqmur, YouTube maqlaqmur, tiqpawf nav dovlar mae, nargawr maqlaqmur. Nar heugar hawngae, aqgar mawrdo nga taq laer ngeur nar, tsawrhaq lof-aer taev taq-awr nae, aerkhawf ni uqduq nar khaqpaq uqduq taev tsov taq-awr nae lawr. Khaqpaq uqduq taev tsov taq-awr nae. Nar teulof-aer khaqpaq uqduq taev tsov taq-awr nae, teugar aqjeq nga taq-aer nar, aqyawfmaf uqduq tanq nga. Nar teu aqjeq nga taq laer ngeur nar, arlawq, aqyawfmaf aqjeq nga taq laer teugar deuq nar, bijeuq bibaer lar-eu Miqyaer laer teulof aer-awr nae uqduq tanq nga. Khaqpaq-eu uqduq tsof-eu naef-eu Miqyaer, mawrkawr naef-eu hawrjeq Miqyaer-eu aqyawfmaf-euq Miqyaer laer aernae arbar taef-aer nae teulof-aer uqduq tanq nga. Nar teumir aqjeq nga taq laer ngeur nar, Irjirtuv mirkhanq tiqkhanq khanqlanr ni khaqpaq teu-aq khoerbav sanqpaq yuf gar keuvni khaqpaq bi jawr byan jir-awr nae, tiqjeq maqjanr nya-aer arnav keuv nga laer aer-eu nar, arlawq, aqyawfmaf-euq hawqdzaq-eu aqyawfmaf hawqnyoer caf-eu oeqlanq-anr keuv yufzar-anr keuvni khaqpaq taef-aer bi lar byan jir-awr nae, heulof-aer yatanq puq nga aqyawfmaf. Nar teu aqjeq janr nga laer aer-eu nar, aqyawfmaf-euq Miqyaer-anr aqjeq janr nga laer, khaqpaq-euq Miqyaer-anr aqjeq janr nga laer, yarkhaq darnaeq-euq mir nga. Haeq teumir aqjeq nga taq laer ngeur nar, heugar hawngae yarkhaq dar-eu jer laer aernar, tiqdeuq deuq nav-anr bae yawjeq maqjav aqduimaf Kalizaq khoer tiqdeuq nav laer ghae-eu jawr maeq lawr, ngar jir maqsiq nya ngae tov ghae-euq mya. Khoer paw maqjan deuq-anr heulof keuvle ngaq jir nar, arlo-euq ghaqler maeq teu, teu navmaqtser yaqkamq paq ghae la. Khoerngae pov ngar Miqyaer dawqkawq maeq-aer ngae lavtsoeq lar mae lawr, ghaq mae teu navmaqtser janr nmr-aq laer laer noeq lar-eu nya lawr. Nar mar mar dir nar Miqyaer aqnuima teujeq ur mae laf? Teujeq maqur-a. Teumirnae Miqyaer aqjeq nga taq-aer nar, Miqyaer-aq tsawrhaqzaq-anr aqjeq nga taq-aer nar, yarkhaq dar-eu aryamq maqngeur-a siq. Nymr aqjeq nga taq-aer nar, heugar Irjirtuv mirkhanq-anr hawngae aqyawfmaf uqduq tanqluf-eu Miqyaer-anr gawrdeuq-anr maeqter ter huq yarkhaq dar nga Miqyaer. Haleluya. Or, Miqyaer heughaq-anr bae za-euq mir-aer laqkhaq caer lar-eu laer. Nar, aqyawfmaf khoer khaqpaq teu-aq aqjeq nga taq-aer nar, yawshawr laer par sawr nga aqyawfmaf lawr, yawshawr. Yawshawr shawr laer yawshawr bi shawr lar-eu Miqyaer laer par sawr nga aqyawfmaf tov lawr. Nar-eu mirnae, mirkhanq khanqlanr ni khaqpaq bi byanlar ni Miqyaer yarkhaq darnaeq-euq teu-aq, aqyawfmaf aqjeq nga taq laer ngeur nar-aq, aqyawfmaf-euq Miqyaer-anr yarkhaq dar-eu jeq pyeuf nga laer mawrlar-eu mae. Haleluya! Aqdui-anr Miqyaer teulof-aer zanqler par ghae jeq ghawqmyani janrnaeq-euq, arlawq, mircif jir tiqdeuq gar ja gar yagaq-euq ma. Ngaq-anr jir ni Miqyaer zanqler paq-aer ghawqmyani janrnaeq-a. Arlawq, ngaq-anr Kalizaq-anr yawbyae lawr ngae lawr. Ngar guqdawq, ngar guqdawq naeq-aer huiqlar-euq le. Guqdawq naeq-aer huiqlar-awr nae, guqdawq naeq-aer ghae ghae-aer, arlawq, guqdawq deuq mirsar lawqmur hawr ngae mae-aer, heulof-aer caw tae tae-aer, arlawq, heulof-aer mr-euq le. Arlawq, saqlaq tiq ghaq lof-aer, guqdawq saqlaq tiq ghaq lof-aer mr jawr-euq lawr khawf ni, arlawq, Miqyaer dawq ja nar aqjeq-anr paerlar-eu maqsiq-a le. Shaevdzeuf khoer pyawqnaq khoer tiqpov taef parlar-awr nae jeq par geuf nya mae. Paerlar taq-awr nae, arlawq, irkanr jir taq oe laer aqlor lmur lawq. Ardzae ghae ardzae. Nar maqtsaq nar maqtsaq gar jir ircuf taef-awq, maqtsaq nar jir ircuf taef-awq, maqgeuf ni tov ghae laf lawq. Ardzae ghae tov ghae khoer, heulof ghae khoer tiqdeuq deuq nar jawr ma laf gar. Nar, Miqyaer nae aqjeq nga taq laer ngeur nar, Miqyaer nae toeqciv naeqlaf-awr, Miqyaer nae lavpar naeqlaf-euq naeq-aer, arlawq, gawr ngaq nae byae-euq, ngaq nae byae nya laer aer-eu khoergawr ngaq-anr maeqnaeq laf sher. Heugar Jarlif-anr anr-a laer aer-eu maqngeur laf laer haeq laer ya narhaq-a. Arlawq, haeq laer ya narhaq-a artiv geuf laf. Haleluya! Haer teumirnae Miqyaer-aq zanqler paq-aer ghae jeq nae bi parlar-eu Miqyaer. Teumirnae aqjeq nga taq laer ngeur nar, Irjirtuv mirkhanq-anr bae yarkhaq dar-eu teu tiqjeq nyiq jeq taef-aer maqkeuvle ni aqjeq janr mir-aer 10 jeq 10 jeq-aer keuvle nga aernar, 10 jeq jeqlanq maqkeuvle-aer keuvni, sanqpaq Paqlawr hawr nae Irjirtuv tsawrhaq deuq aqjeq ghaeluf-a laer aer-a laer. Aqjeq ghaeluf-a laer, nuima ghanrluf-a jeq. Aqjeq ghaeluf-a jeq laer, nuima ghanrluf-eu, nuima ghanrluf-eu mirnae, aqyawfmaf-euq nuima khoer ghanrluf-eu mirnae, Miqyaer jawr paw maqpyawr lar-eu mirnae, nar tiqpaw pav dzer-aq, aqjeq nga taq laer ngeur nar, aqyawfmaf nuima ghanrluf khoer aqjeq ghanr nga laer nar, aqyawfmaf-anr maqmuiq yawsanr khoer pafcuf taq-awr, maqmuiq yawsanr khoer aqyawfmaf-anr jeq janr taq nga laer, aqyawfmaf-anr maershuir shuir tawv taq-awr nae jawrluf mir aqyawfmaf nuima khoer ghanrceuv-aer nga. Teumirnae aqduimaf tiqpov tiqnav, arlawq, aqduimaf tiqpov tiqnav taef mr-eu yamawr duidui nga lawq. Heugar taq mirkhanq jir yamawr maqsiq, ngamaf khoer paw jawr nar yamawr duidui-a. Miqyaer dawqkawq maeq-ir nar, arlawq, arlawq, taq oe, ngamaf pu-anr nawmaf Kalizaq maqbi jawr aer laer lawqmur lawr ghawqmyani jav. Nar teugar haw ngae aqjeq nga taq laer nar, heugar maqbi jawr taq oe laer aer khoerghaq-anr nuima yapae nga laq? Aqyawfmaf-anr bae nyaefcuf taq-euq maqmuiq yawsanr gawrdeuv-anr bae aqduimaf ya toeq nga laq? Haeq teu yamawr nya nga aqduimaf de. Teumirnae aqjeq nga taq laer maqmuiq yawsanr aqyawfmaf-anr bae nyaefcuf taq-euq maqmuiq yawsanr khoer byaeni, aqdir dirmar aer-eu nar bae-euq yawsanr bae byaeni gharduq aqyawfmaf-euq myavnuiv daeqkaq taq nga. Aqyawfmaf-euq naqbawr daeqkaq taq nga. Aqyawfmaf-euq nuima ghanrceuvni arjeq Miqyaer-anr bae maqbi siqler ni gharduq, yawsanr Miqyaer nae arjeq maqmuiq yawsanr nae aqyawfmaf-anr bae, arlawq, toeq, arlawq, nyaefcuf taq-euq mirnae aqyawfmaf maqteuv nya shaq nga. Teumirnae aqduimaf guiqlanq yashar. Aqmeq. Arlawq, guiqlanq yashar de. Teumirnae heulof-aer aernaeq mawf mir-a. Ngamaf khoer paw, ngaq ma mirkhanq paw jawr nae Miqyaer gar mrluf nga laer heugar jawr-eu deuq gharduq guiqlanq shar caw-eu lof mae. Aqmeq. Heumir aqjeq nga taq laer ngeur nar, mawrdo maqkeuv-ir nya khawf, aqdui tsawrhaq aqdui Kalizaq deuq-aq, aqjeq nga taq laer nar, aqdui mawrdo maqir keuv nya-euq lawr khawfni, aqdui aqjeq nae lekeuv nya laer, guiqlanq shar-eu jeq nae aqjeq laer lekeuv nya mae. Aqmeq. Teumirnae guiqlanq shar-eu jeq nae lekeuv-awr nae guiqlanq shar-eu jeq nae aqjeq nga taq laer nar, guiqlanq shar-eu teu aqjox durler nga aernar, aqyawf heugar guirbeu ngae center tiq hmq nae, center tiq hmq nae laer beuvlef-eu gardeuq bae, arlawq, dur nga. Teumirnae heulof-aer guiqlanq shar caw gharduq ma. Arlawq, ok. Naqba nyiq de. Naqba smr, naqba smr nar aqjeq laer. Arjeq lawr, boeqsav, aqjeq laer, boeqsav, arlawq, naqba smr nar boeqsav. Ok. Boeqsav laer aer-eu heu nga taq laer ngeur nar, arlawq, aqyawfmaf, arlawq, aqyawfmaf-euq Miqyaer boeqsav-anr teugar deuq bae, boeqsav-anr teugar deuq bae lawr, boeqsav-euq danzar-anr bae dan-eu Miqyaer tiq ghaq jawr-a. Arlawq, Aercir laer kur-eu Miqyaer tiq ghaq jawr-a. Nar Miqyaer teughaq aqjeq nga taq laer ngeur nar, aqyawfmaf-anr, aqyawfmaf teugar teuhmq-anr bae jir ni boeqsav-anr teugar jir ni Miqyaer lof-aer taq-awr nae teulof-aer uqduq tanq-eu mirkhanq tiq khanq pyeuf nga. Teumirnae mirkhanq teukhanq-anr bae aqjeq nga taq-a nar, boeqsav teu, arlawq, Miqyaer teu-aq mirkhanq teukhanq-anr boeqsav teu pyaeq byan laf naeq nga. Tiqjeq maqjanr nya. Boeqsav teu hangeur gar boeqsav taef dawq, hangeur gar boeqsav taef ghae-eu mir-aer tiqjeq maqjanr nya. Nar, Aqyawfmaf-euq mawrlo lof-eu saqlaq deuq aqyawfmaf-anr bae sheuqghae naeq-eu aqyuif deuq pirma deuq-anr aernaeq ir-eu khawfni, tiqghaq tiqjeq maqjanr nya. Boeqsav teu, nar aqjeq nga taq laer ngeur nar, Morseq jawrgar ir, Morseq-or, nawq Miqyaer-anr aer sher, ngamaf hawjeq ma, ngamaf jawrgar boeqsav jawr teu taedzae naeqlaf-aer naeq sher laer aer ir-awr nae tanqshar-awr nae Morseq nae shar-awr nae irdov laer maqngeur nar, maqirdov ni jawr nga le boeqsav-eu deuq lawr. Nymr heulof aer-eu naeq-aer ngamaf taq-ir mirkhanq-anr jawr-eu boeqsav-eu deuq jir Miqyaer khoerjeq nga laer taqnoeq le. Heumir aqjeq nga taq laer ngeur nar-aq, boeqsav aqyawfmaf mirkhanq-anr bae tiqbyan bilar-euq. Nawmaf heugar narhaq mawf mya lawq, boeqsav jawr nar laqkhaq caer nya laf, nuinoeq shaqlar nya laf? Nuinoeq shaq mya. Aqjanr mir aernar aqyawf-aq yawjawf-eu laf, hangeur gar dawqdawq-aer maqngar laf? Tsawrhaqzaq-anr nargawr bif-eu maqngar laf? Hangeur gar yawjawf aqgar jir maqsiq nya khoer aqgar khawf dawq aqgar dawq-awr nae dawqlar-awr nae tsawrhaqzaq-anr uqma bi ir, nargawr bi gawr, arlawq heulof-aer ghawqmya jeq bipyeuf lar nya-eu armawr tiqjeq pyeuf nga. Nar teugar deuq-anr Irjirtuv-eu tsawrhaq nga taq-aer nar Miqyaer laer sawr-eu nga. Aqyawfmaf-euq irnmq-anr aqjeq nae daeqkaq taq nya laer? Aqyawfmaf irnmq aqjeq nae daeqkaq taq nya laer? Maqmuiq yawsanr nae daeqkaq taq. Aqyawfmaf-euq myavnuiv-anr bae aqjeq nae daeqkaq taq nga laer? Maqmuiq yawsanr nae daeqkaq taq nga. Aqyawfmaf-euq naqbawr aqjeq nae daeqkaq taq laer? Maqmuiq yawsanr nae daeqkaq taq nga. Aqyawfmaf-euq nuima-anr bae aqjeq nae pafcuf paflan taq nga laer? Maqmuiq yawsanr nae pafcuf paflan taq mir-aer nuima ghanr, myavnuiv maqmawr nya, naqbawr maqgaq nya, aqyawfmaf maqshar noeq nya. Heulof pyeuf nga. Teumirnae Miqyaer heugawr aqyawfmaf-euq boeqsav Miqyaer-anr gawr jir yarkhaq darnaeq mae laf? Darnaeq mae. Haleluya. Haer Miqyaer aqdui aqjeq nga taq laer ngeur nar, tiqpaw pavdzer-aq, Irsaqleqlav tsawrjeuq deuq ngar naeq nya. Garkawv teu pyeuflar-euq naeq-aer Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq-eu gharduq-aq, aqyawfmaf khoer, aqyawfmaf bafluf-eu khavbaev khoer pyar le-a laf, ngeur dzaeq-aer kan le-a laf aqyawfmaf-anr bae. Tov ngaeq-aer janr nar ngaeq-anr Irsaqleqlav tsawrhaq-anr byae, ngaeq-aer tov lof yarkhaq darnaeq nae ngaeq-aer byae byae. Arlawq, khoerngae-aq, tsaqbyav teu taev ngae, uqyoeq bafnaeq-eu khawf, uqyoeq bifnaeq-eu khawf, uqyoeq maqbif ni bawrtsanq jav gav kharjav gar pov ir-awq laer khaerkhaer hailof-aer bimr-eu artiv-anr keuv keuvlar taq nga. Aqduimaf taq-iq mirkhanq, aqduimaf teu arjeq lawr narma dovkhaeq paw javluf-eu mirkhanq deuq nar, yarmof jaev gav pov-ir teu-aq yawawq mae. Aerlawq maqnga laq? Awq mae laf mawf-a laq? Bawrtsanq-anr ler nae pov-ir nar jav maqnga laq? Aerkhawf ni, Irjirtuv lof ghae mirkhanq-anr bae nar bawrtsanq jaev gav pov teu yawawq mae lor. Or, khar shuif laer dae mir maqawq-a, nawr maqpov-euq ghaq shir khawf maqpov mawrnya. Haeq teulof-aer yashaq-euq nga jawrduq aqyawfmaf jawrduq-aq. Khar shuif laer dae taef mirnae laeqgar pov ir-eu aqgar ir-awq nermyawv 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 ni jav laeqgar pov ir-eu. Maqpov mawrnya nae diqbeu. Teumirnae aqjeq nga teu aqyawfmaf piluf-eu khavbaev khoer-aq pyar le-eu laer maqngeur ni ngeur dzaeq-aer kan le luf nga. Aerkhawf ni tiqpov dzer-aq Miqyaer aqjeq nga teu nar tiq hmq saq-aer tiq hmq, arjeq lawr bafkhof yaw lof-aer lawr bafkhof yaw lof-aer, bafkhof yaw lof-aer tiq lawr saq-aer tiq lawr Miqyaer-aq laer yawf yawf le naeq nga aqyawfmaf gharduq-aer. Haleluya. Arlof janrnya laer mya Miqyaer teu-aq aerlawq. Ardzaeq janrnya-eu Miqyaer pyeuf laer yawf yawf le naeq-eu mir aqjeq nga teu laer ngeur nar, aerlawq, haeq smq tiv aqyawf tiv-anr keuvni Miqyaer lavpyar naeq-euq mae. Aerkhawf ni, myavnuiv mawrlar-eu pawdzer dzaq-anr nga teu laer ngeur nar, aqyawfmaf gharduq-aq khavbaev pyar-eu laer maqnga. Irsaqleqlav tsawrjeuq gharduq khavbaev pyar-eu laer maqnga. Aerkhawf ni, Miqyaer-aq lavpyar lafluf mae laf? Lavpyar lafluf mae. Haleluya. Oeq jeq tiqjeq. Oeq jeq tiqjeq nar, soerbar oeq jeq nga lawq nymr pov-aq, ngaq jeq tiqjeq. Ok, ok. Ok, sorry. Tov nar nymr pov cargawq. Cargawq heu nga teu laer ngeur nar-aq aqyawfmaf aerlawq Miqyaer cargawq heugar jir ni Irjirtuv mirkhanq khanqlanr cargawq bilar-euq. Bilar-euq heu nga teu laer ngeur nar aqjeq-anr aqyawf, aerlawq yarkhaq aqjeq-anr darnaeq nga teu nar, cargawq teu aqgar deuq bae aqyawfmaf aqjeq-anr bae geuf nga laer aer-eu nar, khar shuif laer dae jav-eu, khar shuif laer dae jav-eu mirkhanq-anr bae tiqkhaer maqtaq ni jaqlaer laer ma baw nga. Arjeq lawr, khar shuif teu anr anr jaqlaer baw lawr, khar shuif jaqlaer laer ma teu lawr. Tiqkhaer maqtaq aqjox baw nga laer ngeur nar, iqnan haw ngae heu paw dzer gawqjawq jav khoer, jaqlaer ardzaeq-aer baw mirnae-awq. Gawqjawq teugar maqjav nae yawqnan yawq-aer baw yawqpyawq jav-aer nya nga, jaqlaer ardzaeq-aer baw mir-aer lawr. Khar shuif laer dae-anr bae jaqlaer laer ma baw. Nar, Irjirtuv mirkhanq nga teu-aer nar, aerlawq, jaqlaer laer ma teugar deuq nae yabuq-ir ni gharduq Miqyaer tiq ghaq-anr uqduq yatanq nga aqyawfmaf. Aerlawq, teugar deuq bae lofpir nya-eu, jaqlaer laer ma baw gar lofpir nya-eu, khar shuif jaqlaer laer ma baw gar lofpir nya-awr teugar deuq nae yabuq-ir gharduq aqyawfmaf tiq hmq loq nga. Nar-eu mirnae aqjeq nga taq laer nar, cargawq-eu Miqyaer laer teugar deuq-anr, teugar deuq-anr bae aqyawfmaf lawr, teugar deuq-anr uqduq tanq-eu heugar jaqlaer baw gar nae luf pirnaeq-eu laer. Nar-eu mir aqjeq nga taq laer ngeur nar-aq, aqyawfmaf-euq mirkhanq-anr bae cargawq pyaeq byanr naeq-eu nga Miqyaer nae. Aqyawfmaf jeq maqjanr nya. Tiqjeq maqjanr nya-eu mir aqyawfmaf Morseq-anr tanqshar-a. Morseq-or, mqpar ghae nya mir-a. Kawr aernaeq-awr nawq-euq Miqyaer-anr aernaeq-awq laer nar, Morseq ir nae par aernaeq nar, cargawq haw-ir par ir byov jir laer heulof janrnaeq. Teumirnae aerlawq, Miqyaer-aq, marmar dirni aernar, jaqlaer laerma bawlar ngae khawfni lofpir naeq nya ghaq, aqdui-anr baenaeq laf-eu Miqyaer teughaq mae. Aqmeq. Aerlawq, aqdui-anr kakhof naeqlaf-eu Miqyaer teughaq mae. Aqdir dirmar mirtsaq khoertav mawrlar gardeuq-anr jaqlaer baw gar lofpir naeq-eu khawf Miqyaer teughaq pyeuf lof-aer, aqdui-euq daefzir-anr bae ciqtanq ciqtuv ciqtuv-aer bawluf-eu jaqlaer-anr gawr khawf lofpir nya ghaq Miqyaer teughaq nga. Aqmeq. Heulof-aer aerlawq, bisiq nya mawf jeq pyeuf mir-a aerlawq. Ok, naqba ngaq. Nymrpov naqba ngaq nga taq laer ngeur nar, aqjeq laer, jeqzaq, jeqshir aerlawq, jeqzaq shir-eu nargawr jav-eu aerlawq. Nar, jeqzaq shir-eu teu-aq aqjeq nga taq laer ngeur nar-aq aerlawq, aqyawfmaf aqjeq nga laer ngeur nar, naef-eu Miqyaer-anr tiq ghaq tanq nga. Irjirtuv maqlof ghae mirkhanq teu-aq aqjeq janr nga taq laer ngeur nar, aerlawq, aqyawfmaf-euq mirkhanq nga taq laer ngeur nar, jeqzaq cur cur-aer aerlawq, yawqha-euq daefzir-anr bae zmq dzaq-eu teu lawr. Jeqzaq cur cur-aer, mawrner cu deuq cu, yawr cu deuq cu, cifmyaef cu deuq cu cur-aer heulof-aer yamr dzaq-eu hawr jeq nga. Khoernar, aqduimaf jeqzaq teu cu-euq nar, jeqzaq khoer aqjeq loq-a laer aqduimaf jeqzaq teu yawjeq maqjav ngae, maqngeur-eu jeqzaq khoer baerle-eu maqloq nya laq? Loq-a laq maqloq-a laq? Yarmof taef-aer maqloq-a nawq. Jeqzaq khoer baerle-eu loq. Aergawr, kavlar tiq ghaq lawr. Miqyaer dawqkawq maeq-aer-euq naeq-aer, Miqyaer maqmawr lar gar maqhageuf laer aer. Arnavni ghanr nga laer ngeur. Miqyaer maqmawr lar gar maqhageuf, nawq-eu Miqyaer maqmawr nya nga laer. Teumirnae maqhageuf laer, nar maqhageuf laer aer-eu mir-aer, nar aqyawf-anr narhaq-euq le. Aqyawf mawrner bor bor jawr-a. Nawr mawrner garkawv siqnya ma laq laer nar, nawr aqjeq mr le aernar mawrner bor le, mawrner garkawv siqnya ma aernar siqnya ma laer la. Nar, siqnya ma ngar nawq-anr mawrner garkawv narhaq ma de laer nae. Narhaq-aer la. Aqyawf aqbawr, aqyawf aqda, aqyawfmaf mawrner bo smq zir bo laf ya yawf ma. Teumirnae mawrner garkawv dawqtawv siqnya ma laer. Tov nar narhaq ma de aer le. Nawq-euq mawrner bae aqjeq bif le laer narhaq. Yarmof bif le laer. Nar yarmof nar aqyawf aqgeujeq, aqyawf khoer yawpyur-a laf yawner-a nar yarmof yawnyoer laer la. Tov mar-iq nawq-euq mawrner bae bif ngae, nawr yarmof yawnyoer bif-awr nae nawq-euq mawrner teu aqjeq nga taq laer ngeur nar, dzaq-awr nae nawr mawrner aqcoer nyaef ngae yawpyur dovle teu aqgar nae par-ir nae dovle nga laer narhaq nae. Sharnoeq aqyawf luf laer lawr. Maqsiq nya saqlaq-or laer. Mawrner teu dzardzaq teu yarmof teu dzaq ngae yawnyoer dzaq-awr nae mawrner aqcoer nyaef ngae yawpyur dovle gardeuq-eu ghae teu maqsiq nya gar Miqyaer garkawv dawqtawvluf siqnya jir laer jov jawr nae noeq le nawr laer nae nya. Ghaqler maeq taqpar aer laer la. Ghaqler maeq maqpar aer-awq mae laer. Siqnya lar ma laer aer tov. Nar-eu mir aqjeq nga taq laer ngeur nar lawq. Tiqpov tiqnav teulof ghae jir yatanq puq-a de. Nar-eu garhaw ngae aqjeq nga taq laer ngeur nar, jeqzaq bawbaer-eu, arlawq, jeqzaq bawbaer-eu Miqyaer, cubaer-eu Miqyaer laer tiq ghaq aqyawfmaf Miqyaer teugar uqduq tanq-eu nga. Teugar uqduq tanq-eu mir aqjeq nga taq laer ngeur nar, teugar deuq-anr bae nae aqyawfmaf jeqzaq bi bawbaer-eu laer aer-eu Miqyaer teughaq-anr bae uqduq tanq-eu gharduq aqjeq nga taq laer nar, manrner-euq uqduq taev tsof-awr nae tanqpanq aqma mawrkawr uqduq tanq nga aqyawfmaf tsawrjeuq. Irjirtuv mirkhanq-a lawq. Tanqpanq aqma mawrkawr uqduq tanq-eu mir-aer teu aqjeq nga taq laer nar, naef-eu Miqyaer aqyawfmaf uqduq tanq-eu Miqyaer khoer-aq jeqzaq bawbaer nyani, cubaer nyani, cudav nyani guiqlanq bif-eu ghaq nga laer haeq teulof-aer urlaeq taq nga, janlaeq taq nga. Teumirnae Miqyaer gordeuv aqjeq nga taq laer nar, Miqyaer yarkhaq darnaeq nga, janrnya nga laq? Jeqzaq maqbi shirni maqmuiq yawsanr heulof pir nya nga laq? Marmar dirni aqduimaf-anr jeqzaq cubaer ni bifnaeq nya-eu Miqyaer-aq, mq hawr mirtsaq bae-eu Miqyaer. Aqmeq. Jeqzaq maqbi shirni lofpir naeq nya-eu Miqyaer-aq, mq hawr mirtsaq bae-eu Miqyaer. Aqmeq. Teumir aqjeq nga taq laer ngeur nar, Aqbyaqhaqmaf-anr guiqlanq bif-euq khoer-aq Miqyaer teughaq mae. Yeqsur Kali heughaq khoerngae banae jawr-eu Miqyaer pyeuf-awr nae guiqlanq bif-eu Miqyaer pyeuf nga. Aqmeq. Haeq teumir aqjeq nga taq laer ngeur nar, Aqduimaf tiqjeq jeq bae, tiqjeq jeq cu bae-eu jer aqjeq ghae-eu jer laer-eu teu-aq, Miqyaer nae bif-awr nae yabae lar-eu taef mae. Haleluya! Tiqdeuq-aq nar noeq-a, zaq baw-euq nar jir ni yawqhar yawqha baw-euq lof-aer, yawqhar yawqha baw-euq lof-aer lawr. Heugar nmr-aq maqsiq, ngamaf mirkhanq paw ghawqmyani hawr jeq-aq, sanqbof dzawgor ghae-euq nar, Miqyaer gar mr li-or laer mqpar haer mae. Mqpar ghae. Aqgar jeq bimr nga taq-anr nar, baf ngeur baf pov-ir laer maeqnaeq mae. Yawnya ghaq-anr lor, yawnya ghaq-anr. Arlor, yakhawf shuv, jirbaq shuv, aqir arlar gar cae, dzawqgui ir cae, jawqnya le cae, pu aqgeu paw ir khawf cae, aqgar ir khawf cae, uvlar ghaq-anr, nawr maqpar geuf nya ngar le-or, Jarlif ya dzawr-ir nga laer maeq-a. Tsawrhaq tanqpov de-aer lawq. Aqjeq mirnga taq-anr nar, Miqyaer nae bif-eu, Miqyaer nae bif-eu zaq teu zataq-euq gardeuq-anr nae, heugawr deuq-anr bae aqjeq nga taq-anr nar, yawqha geuf mawf-eu lof-aer bawqtov tov tov-aer lawr, maqnga laf. Hageuf mawf-eu lof bawqtov tov-aer, maqgeuf nya-eu ghaq, yakhawf shuv-eu ghaq, jirbaq shuv-eu ghaq, Jarlif bi dzawr nga. Khoermirnae Jarlif maeq-eu saqlaq deuq jir arlor tsawrdzaeq teudeuq-anr bae yashuq saq mae. Jarlif maeq-eu jir mqdov lar. Uqcif paw khawf irdov khoeq-aer, heugawr Jarlif dzawr ngae khawfni saqlaq maeq gar mq narhaq. Aer maqnarhaq nga laer pae nar, maqnarhaq nae jeq-anr aqjeq mawf nya laer mur par narhaq lar. Aqor, Miqyaer dawqkawq maeq-eu saqlaq deuq jir ir-awr nae, arlawr laer, arjeq lawr Gaqlaqter khoer ya dzaw-ir keuvlar nga laer. Caqpaq-anr lawq Yirpuq nawr aqkawr-aer ya dzaw-ir keuvlar nga. Aqjeq nawr aqjeq mawf nya saqlaq-aer par nar, arhu jeq maqgeu nya, yawtsaev yawlaev. Teumirnae, arlawq, aqduimaf-anr bifnaeq-euq zaq teujir ni marmar dir nar Miqyaer nae bifnaeq-eu nga. Aqmeq. Aqmeq. Hae teumirnae, Miqyaer nae bif-eu zaq-anr teugar aqdui hageuf mawf lof-aer bawqtov maqya tov nga. Miqyaer nae tov gar aqduimaf yageuf nga. Haleluya. Aqmeq. Aqmeq. Ok, aqmeq aer deuq yawqha navluf khoertav Miqyaer guiqlanq bifluf. Maqaer deuq-anr jir khawf bif-awq de. Miqyaer teu, arlawq, yawqjeq navluf-anr lavpar nya-eu Miqyaer, arlawq, nuima ghanr duidui-eu Irjirtuv-eu sanqpaq paqlawr hawr nae-euq Irjirtuv mirkhanq-anr jawrluf-eu tsawrhaq deuq-anr khawfni nuima lavbyaev nya-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Haleluya. Arlawq, aqjeq nga taq laer ngeur nar, heugar Miqyaer-aq dawqtawvluf-anr janrnya mae laer heulof-aer ghaq bif ma lawq. Tiqdeuq nav tiqgar gar nae maqbuq-ir ni, tiqjeq jeq-anr nae buq-ir mawf saef khawf maqbuq-ir ni jawr-eu khawf Miqyaer janrnya mae. Miqyaer lavbuq nya mae. Aqmeq. Arlawq, aqjeq mirnae aernar ngar khoerngae Miqyaer-anr maqjan lar khoer lawr. Aqcawq-anr bae dawq yawjawf ngaeq ngae laer daeq khoer ardzaeq nya-eu nya. Taq aer lar laer, aqngeur jeq lawr aerkhof khoerlof-aer lawr. Cuiv taef nar cuiv taef aerkhof khoer yawdui ma ghae nya. Aerkhawf, Miqyaer-anr hageuf lar-eu naeq-aer, Miqyaer-anr jaceuq-eu, Miqyaer-anr jaceuq-eu dawqcar, Miqyaer-anr jaceuq-eu dawq teu ngaeq nya lar le. Aqmeq. Nar khoerngae ngamaf hawr jeq lawr, teu guitar teu laer diqdir-aer garma gardzer jawr taq nae uqcif mirlanr dawqcar car-eu teu, gar, hawr jeq, ma mirkhanq-anr nga taq laer nar hawr jeq lawr, lerpyuq ma, aqngaer ma heudeuq nar tsawrmyanr dov duidui-eu, arlawq, aqduimaf aqshar-euq lafkhoer jir ni tsawrmyanr dov duidui-eu, dawqcar car zaq pyeuf mir-a teu dawqcar car car-aer, arlawq, mirlanr aqjeq maqsiq nya. Aerkhawf ni aqyawf yawf tov byawq-a le. Aqjeq-aer dur maqsiq. Arlawq, nar, Miqyaer hageuf lar-eu naeq-aer, teugar deuq-aq tiqpawf maqpar byawq-eu pyeuf-ir-aq. Aqmeq. Hae teumirnae aqjeq nga taq laer ngeur nar, uqbya bya lar nae maqngeur nar, hawr jeq lawr uqtur tur lar ngae nae tiqpawf taef myavnuiv byae lar-eu nar Miqyaer-anr guiqlanq huiqmya laer aernya lar shawq-aq. Arlawq, aer-eu mir-aer, arlawq, Miqyaer lavpar naeq nya ghaq pyeuf mae laer heulof-aer arlawq. Ok, tov nar-aq, Irjirtuv mirkhanq-anr bae, arlawq, jeqzaq-anr bae yarkhaq darnaeq khoer-aq, jeqzaq bishir ni darnaeq khoer-aq, aqyawfmaf-euq gawrlof pir-eu Miqyaer ghaq-anr uqduq tanq-eu nar, khoerghaq-anr bae arnavni le le-aer tanq-eu khawf, arnavni le le-aer iqbax sharpyaeq-eu khawfni, jeqzaq khoer shir duidui-eu mirnae tiqjeq maqjanr nya nga laer, Miqyaer teu teughaq navmaqtser mq hawr mirtsaq bae-euq Morseq aer-eu teughaq, mardir Miqyaer nga laer bisiq lar gharduq, aqyawfmaf-euq maqmuiq yawsanr Miqyaer-anr yarkhaq darnaeq-eu jeq pyeuf nga laer heulof-aer arlawq, heulof-aer aqduimaf povtser nar-aq yasiq nya tiqjeq pyeuf mae arlawq. Ok, naqba kof hmq tiq hmq, kof hmq tiq hmq nar aqjeq-a laer, shaqciq ciq-eu arlawq, shaqciq ciq-eu. Heugar ngae aqjeq nga taq laer ngeur nar, jawrshar dov beu aqduimaf yawqghaq nav gharduq huiqdzaeq dzaeq-eu naqba tiq myav maqnga laq? Ngeur mae laf maqnga laq? Jawrshar maqdov-eu nar hawqnymr jankuir taq nae dzaqle-awq ler or ghoe laer khawf maqkuir nya nawq-aer laer ya aer-eu nga nae, nga laf maqnga laq? Arlawq, jawrshar maqdov ni jawr ngae dzaqle-awq ler saqlaq-or laer aer khawf ni aqjeq laer awq dui mae maqdzaq kuir nya jawrshar maqdov mirnae lawr. Nar nargawr baw-eu deuq jir ni ngeur-a laf maqngeur-a laf. Nargawr baw-eu deuq jir ni aqcawq ur laer ghae yawjeq maqjav ngae mawq-awr kartar ir nae juv laer dzaq ghawq ni nargawr baw nar, dzaqpeuq maqdzaqpeuq laer cuiv taev yur nae laer. Hawjeq mawq-awr nga hawjeq naqpav paw taqdzaq aer-a le. Hawjeq dawv taq-euq, smrkaf-iq dawv taq khoer taqdzaq aer-a le. Maqngeur nar hawjeq janr taq khoer taqdzaq aer-a le laer, uicuiv dzaq nar guvle taq-awr nae jav-aq bawqkeuv pi janr nae ngeur-a laf maqngeur-a laf. Jawrshar maqdov nar jawrshar maqdov teugar deuq beu-euq guv dzaeqdzaeq hmq mya lawr aqduimaf ngeur-a laf maqngeur-a laf. Teumir aqjeq nga tov laer ngeur nar, Irjirtuv mirkhanq-anr nga tov-aer nar jawrshar dov-eu Miqyaer laer tiq ghaq bar jawr nga siq. Jawrshar bidov naeqlaf-eu Miqyaer laer aqyawfmaf. Nar jawrshar bidov naeqlaf-eu Miqyaer laer khoerghaq-anr bae aqjeq nga tov-aer nar aqyawfmaf mardir ni bae-euq Miqyaer khoerghaq-anr maqngeur ni, yawqghaq yawq-anr naeq-eu Miqyaer-anr bae uqduq tanq-anr mir-aer Miqyaer ghaq yarkhaq dar-euq nga. Khoermir aqjeq nga tov-aer nar aqyawfmaf mirkhanq-anr bae shaqciq ciq ir-euq nga. Shaqciq ciq ciq-aer, aqgar gar ciq shaqciq beu teu beu doer duidui mae lawr. Ngeur-a laf maqngeur-a laf. Ardzaeq doer mae lawr le. Arcuiv lavtov nar armyav bir laev-aer dov-eu mae nae tiqpov tae. Ngaq cawq tiq ghaq Jarlif dzaw ngae, Jarlif dzaw ngae beu tov mya lawr-e tiq ghaq yawqha cawq nar beu laer, laer lawr-iq tiqgar tiqgar laer toeqtoeq-aer laer tov-aer tsoeqloe tseuvleu laer murjanr heulof-aer jav mya lawr le. Yawqha cawq mae lawr. Arlawr aqyawf bae laer laer taev sawv naeq lawr le. Myav bir jur-aer dov-aer nae, arlawr ngoer-a le. Aqjawr ngoer nawr-aer nya shaqciq ciq gar taev zaq naeq nga le. Aqur ngar aernaeq teumirnae, nawr, jeq dov-ir-eu sanqbof lafkhoer anr shaqciq ciq-eu laer aer-eu khoer, nawr arnavni aqyawfmaf khoer-aq tiqsiq taef-aer ciq mr nga maqmyav ciq nga laer naeq. Teumirnae, gardeuv sharnoeq-awr shir laer arnavni doer nya laer, ngeurmya ngeurmya laer teulof-aer laf yawjir lawr. Nar-eu mir-aer, Irjirtuv mirkhanq-anr bae shaqciq biciq-awr nae, aqyawfmaf-euq Miqyaer-anr bae, arlawr, aqyawfmaf-euq pirma jawr nga nae, aqyawfmaf-euq pirma khoer kur kur-aer jeq janr nga tawq-aer nar, shaqciq bibyov-eu gharduq, arlawr, heugar caf heugar janr oelof ghae laer janr-eu paq lawr aqyawfmaf jir ni lawr myav janr nga-eu. Janr arnavni janr khawf maqbyov-ir mirnae aqjeq nga tawq-aer nar arsaq saqler ngae aqjeq laer Miqyaer jawrgar, Morseq-or, ngamaf shaqciq bitaq-aer ni guiqlanq sharnaeq sher laer ya aer le-eu nga. Nar Morseq nae shardawq narhaq mae laf. Narhaq-eu lof-aer aqyawfmaf jir byov-ir mae laf. Haleluya! Miqyaer heughaq janrnya-eu laer-aq sher aqyawfmaf-euq Miqyaer teu aqdirma-aer teugar deuq aqjeq nga tawq laer ngeur nar, maqjanr nyani shaq-eu gar Miqyaer heughaq ngar mardir Miqyaer ma de laer byanaeq-eu garkawv pyeuf nga de. Haeq-eu mirnae aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf-euq Miqyaer heughaq tov cuiv cuiv nav taef-aer aqduimaf irnuf, arlawr, tiqkar ngaq ja maqbyan irnuf heu, arlawr, aqjeq nga tawq-aer nar, smq maer khawf maqbyan ler-eu irnuf heu nae sharnoeq-awr nae Miqyaer-aq heulof nga heulof nga laer jawqghaer lavdov-eu maqya. Miqyaer-aq zawr ma-aer huiq Miqyaer pyeuf-a. Aqmeq. Zanqler mya laq? Miqyaer ghaq-anr ngar yawr zanqler nya, Miqyaer ghaq-anr lawr yawr zanqler nya. Nar luf mir aqjeq nga tawq-aer nar Miqyaer heughaq-anr bae aqjeq nga tawq laer ngeur nar, aqyawf nae sheuqghae-eu gar, aqyawf nae jawrshar bidov-eu jeq-anr aqduimaf yajawr-eu nya laer, nan nan-anr nae aqduimaf aqjeq nga tawq-aer nar, jawrshar bidov-eu mir-aer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma laer Kalizaq geuflar-euq nar heu jaceuq nya lar-eu nga. Aqmeq. Nar teumirnae aqjeq nga tawq laer ngeur nar aqduimaf heu, arlawr, jawrshar dovlar-euq mir-a laer haeq heu aqjeq nga tawq-aer nar Miqyaer-anr jaceuq nya-eu heu-aq jawrshar dov jeq-aq Miqyaer ngeur maqbif nya nga tiqghaq. Tiqghaq maqbif nya nga. Naef-eu Miqyaer nuighaq Miqyaer maqjawr nga, jawrshar dov jeq bifnya Miqyaer ghaq taef jawr taef mae. Haleluya! Lafkhoer taef-aer Miqyaer-anr jaceuq kar-eu. Nyataf, shif hmq tiq hmq de. Shif hmq tiq hmq nga taq laer ngeur nar, aqjeq-a laer, uqyaer arsiq, arlawq, uqyaer arsiq nar, aqjeq nga laer ngeur-eu nar, aqduimaf kadzaq kardawr gharduq aryaer huiq aqjeq, aqgeu jeq nya. Kadzaq kardawr gar uqyaer. Teumirnae Jarlif lafkhoer laer aer-a, yaerbae baele-euq banq-anr bae nawmaf kadzaq kardawr-eu bi kadzaq-awr, yaersaq saqle-eu banq-anr bi yaeqluiv le laer. Aqmeq. Teu, Jarlif lafkhoer aer-eu teu-aq, uqyaer laer aer-eu nae maqngeur lawnmr-aq, teu aqjeq aer mawf-eu teu nar, Miqyaer aqdui-anr bae gar mrnaeq laf gar-a. Aqduimaf-euq Miqyaer aqduimaf-euq gharduq uqyaer yaerbae baele-euq banq aqgeu banq-a. Beqdeq gurdeq bawq-aer ghae ngae, beqdeq gurdeq bawq-aer ngae, aqjeq ghae le-aq laer Yawsanr Miqyaer zafle mq nga laq? Yawsanr Miqyaer aqjeq ghae le-aq laer zafle-euq mae. Aqduimaf-euq gharduq, aqduimaf boermiq siqkhaq-eu gharduq, maqngeur nar aqduimaf Kalizaq laer aer-eu deuq gharduq uqyaer yaerbae baele-euq banq nga teu. Aqmeq. Teu banq-anr yaerbae baele-awr nae aqjeq nga taq laer ngeur nar, Uqyaer yaer baebae le-eu banq-anr bi ka-awr nae, yaersaq saqle-eu banq-anr bi yaeqluiv le laer aer-eu khoer-aq, teu hawrjeq caer lafmur ka-eu khawfni, ovbymq ovdov dov ngae teu ngae, uqyaer ya yaernaeq-a jeq arcuiv lawq. Maqyaernaeq nar arsiq siqle ngae, uqyaer teu maqyaernaeq nar arsiq maqlov muiq-a jeq. Teu nar nga taq-aer nar heugar kadzaq kardawr-eu tsawrganr paw tafler nae jir ni teudeuq tov siqnya nga. Nar Miqyaer teu-aq arnavni siqnya nga taq-aer nar, aqduimaf aqkar nar, aqjeq nga taq-aer nar, hae, Yeqsur Kali aqdui-anr kurkhof le-eu aryamq tsaqlar ngae khoerngae, aqjeq nga taq-aer nar, yaersaq saqle-eu uqyaer lof-aer, yawqgar nav-euq tsawrjeuq yawqjeuq navluf Miqyaer dawq maqgaq hawni, Miqyaer-euq dawq maqya gaqni, Miqyaer-euq dawqkawq maqya dzawni, maqbi jawrni gharduq, Miqyaer-aq heulof lavnoeq naeqlaf nga. Heulof lavnoeq naeqlaf gar iqnan gardeuv jawrluf-eu ghoecawq maernmr deuq yawqha dzawluf nga nae, aqmeq. Hae heu aqduimaf-anr lavnoeq naeqlaf-euq teu-aq aqjeq nga taq laer ngeur nar, Miqyaer mae de. Aqmeq. Teu aqjeq nga taq-aer nar, guiqlanq paw uqyaer yaerluf nga teu. Guiqlanq paw uqyaer yaerluf nga, aqduimaf saflar paw uqyaer yaerluf nga. Teumirnae teulof bighae gharduq, heugar haw-awr nae nawqha gardeuv bae dzawgeuf daqjur dzawgeuf nga laer haw-awr nae, ngar jir khoer ba janrni gharduq oe-awr nae dzawgeuf le-euq ma nae. Heu jir aqjeq nga taq-aer nar, uqyaer yaersaq saqle-eu banq-anr yaeqluiv nyani gharduq, haleluya, haleluya. Ok, Miqyaer teulof-aer janrnaeq. Teumirnae aqjeq nga taq-aer nar, Irjirtuv mirkhanq-anr bae-aq, arlawq, aqyawfmaf uqyaer yaerle-eu gar teugar deuq jir aqjeq nga taq laer ngeur nar, arlawq, uqyaer yaerle-eu teugar deuq bae-aq, aqjeq laer sawr-eu nga laer nar, aqyawfmaf-anr kadzaq kardawr-eu gar bi guiqlanq bifnaeq-eu Miqyaer maqngeur nar, aqyawfmaf bijeuq bimyaq le ni, heulof-aer gardeuq bae, aqjeq lofpi naeq-awr nae guiqlanq bifnaeq-eu Miqyaer laer sawr-eu gardeuq bae, Miqyaer-aq, aqjeq nga taq-aer nar, uqyaer arsiq, arlawq, uqyaer arsiq deuq yuvlaev bi gaq nga, yuvlaev. Yuvlaev gaq-euq mir kataq-euq arbawr khawf gaq saef. Aqyawfmaf nae jeqzaq tutaq-eu jir gaq saef. Tsawrhaq jir lafnyir maqir dov nya, uqyaer siqgaq-eu mir-aer. Heulof-aer yarkhaq darnaeq nga. Nar aqyawfmaf-euq naef-eu Miqyaer-anr le-awr nae arnavni janrnaeq-eu khawf, aqyawfmaf nuima maqpar lar mir naef-eu Miqyaer jawrgar le-awr nae aqyawfmaf aqjeq janr le nga taq-aer nar, or laer arnavni shar-eu khawfni, haeq tiqjeq maqjanr naeq nya Miqyaer khoer. Aqyawfmaf-euq naef Miqyaer khoer maqjanr naeq nya. Aqyawfmaf nae sawr taq khoer Miqyaer khoer tiqjeq maqjanr naeq nya. Haeq teumirnae aqjeq nga taq-aer nar, haeq teumirnae arsaq saqlar ngae aqsur jawrgar parya le-a laer, Morseq jawrgar le-awr nae, Morseq-or, ngaq-anr janrnaeq sher, ngamaf-anr iqbax sharpyaeq sher haeq laer, heulof le-awr nae aqjeq nga taq-aer nar, sharler-euq naeq-aer Morseq tanqshar-eu naeq-aer, uqyaer arsiq gaq-eu khoer naqler-euq mae. Haleluya. Haeq Miqyaer tov janrnya nga yawq lawr. Heu teumirnae aqjeq nga taq-aer nar, yawrma-aer zanqler paq-aer ghae-eu Miqyaer pyeuf nga laer heulof-aer mawrlar-eu mae de aer lawq. Nar heugar aqduimaf-anr bae aqjeq nga taq laer ngeur nar, kadzaq kardawr-eu paw mae-aer, uqshoe jeuqle baele-eu paw mae-aer, yawqpaw nav dzerdzaq-anr guiqlanq bif-aq, Miqyaer heu tiq ghaq ngeur maqjawr nga laer mawrlar-eu mae. Yawqghaq yawq-anr mqpar pov-aq mae. Aqmeq. Heu tiq ghaq-anr pov-awr nae, heu tiq ghaq garkawv heu dzaw jir mqdzaw jir coer nya arlawq. Aqdui teumirnae lof-aer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma de. Nar naqba yaef hmq tiq hmq, yaef hmq tiq hmq nar aqjeq laer, nyaerbanr arlawq, nyaerbanr. Nar aqjeq nga taq laer nar, nyaerbanr teu-aq, aqduimaf-euq mirkhanq-anr lawnmr-aq teunav nav-aer yawkhav-aer garkawv maqjav nga. Taq-iq dawq nae aernar, aqjeq nga, อันตราย laer aer mq nga laq? อันตราย maqjav nga yawkhav lawq. Aerkhawfni, khoerngae yamq khoerngae law lafkhoer nga taq-aer nar, nyaerbanr tiqjeq dovle ngae, nyaerbanr teu tiqjeq teu irtsaev ngae, aqyawfmaf dzarkuir, dzarkuir dzaq-eu khoer aqyawfmaf dzaqkuir khoer maqdur ler oeq jeq jav jeq. Tiqpov irtsaev ngae teu oeq mur teu irtsaev jeq. Arsiq dzaq-eu nyaerbanr. Nar aqduimaf jawrgar nyaerbanr tiq mawr, nyaerbanr tiq mawr, aqjeq nga taq-aer nar arnavni huiq-eu mawr haw le aqduimaf. Nyaerbanr lafma lafkuirma huiq laf. Nar, khoerngae yamq-anr nga taq laer ngeur nar, nyaerbanr tiq mawr teu aqdui lafdu lor laf laer huiq nga. Nar khoermirnae aqjeq nga taq-aer nar, nyaerbanr khoer irtsaev nar mqpar noeq-awq mae. Ya khoerkawq-anr bae-aq, ya khoerkawq-anr bae-aq, daema khoerkawq-anr bae-aq, yawqjeq yawq arsiq maqya duq ngae, arsiq maqza ngae keuvni-aq, duqcir-aq jav lawr bawr laer mqpar sharnoeq nga, duqcir jir duqdzaq jir nae can yaef jeq yawqma lawr. Aqtov ghae nga, arbawr teuv-eu, arpaf teuv-eu, arsiq teuv-eu, duqcir teuv-eu laer tov baw-a jeq tiqpov taef. Nar khoermirnae Irsaqleqlav tsawrjeuq teu-aq, ya aer-eu nar, Irsaqleqlav tsawrjeuq taef-aer maqngeur, teu mirkhanq teukhanq lafkhoer jawrluf-eu deuq nga taq-aer nar, nyaerbanr teu lar tsaev gar dzae guv nga, teu oe gar dzae guv nga yawqma. Laer teuv-eu teu tiqpov taef-aer dawqpaeq jir maqjav ni teuv dzae jir nae tov-aer, cirni khawf duq maqanr ni teuv jir-awr nae can nya-eu mirnae, teugar yawguv nga. Teumirnae teu maqbi larni gharduq aqyawfmaf uqduq tanq nga teugar. nyaerbanr maqbi larni gharduq lawr. Nar aqyawfmaf uqduq tanq-eu naef Miqyaer khoerghaq-anr uqduq tanq-eu mir-aer, Miqyaer-aq aqjeq pyaeqnaeq-aer bi lar laer, nyaerbanr pyaeqnaeq-awr bi lar nga. Arlawr teuv-eu yurlaer teuv, aqjeq laer shar-eu khawf maqbyov-ir, aqjeq laer janr-eu khawf maqbyov-ir, aqjeq laer janr-eu khawf nae aqyawfmaf mirkhanq nae maqdov-ir mirnae, jeq nga laer ngeur nar, arsaq saqler ngae-aq Morseq jawrgar parya aer le-eu mae. Haer de, haer tov lof jav nga de. Nar-eu mir-aer Morseq jawrgar aer ler-eu nae Morseq tanqshar-eu gar Miqyaer narhaq-awr, haer Miqyaer nyaerbanr khoerjir ni dawrtawvluf aqyawfmaf mirkhanq nae taedov dzae nya-eu mae. Aqmeq. Teumirnae Maqlaqkir sanqbof-anr laer aer la. Nawmaf yajawr ler-eu mirkhanq-anr bae, aqjeq nga taq laer ngeur nar, arlawq, nyaerbanr jir maqbi lar tsaevni ngaq nae lufpir-euq le laer, teumirnae tserbymr tiqbymr biflar de laer aer-eu mae lawr. Aqduimaf yawqha nae siqnya ma lawr teu bu-aer lawr. Nar, ok, teumirnae aqjeq nga taq laer ngeur nar, Miqyaer aqdui jawr-eu mirkhanq-anr bae nyaerbanr maqbi lar tsaevni Miqyaer lufpir naeq mae laf? Lufpir naeq mae laf? Lufpir naeq mae. Arlawq, aqduimaf jawr-eu mirkhanq-anr nyaerbanr tov lof-aer ghae-eu maqbi lar tsaevni, nar khoer aqjeq nga taq laer ngeur nar, heulof-aer ghae-eu lavcawv nya-eu armawr teu aqdui-euq mirkhanq-anr maqbi lar tsaevni Miqyaer lufpir naeq-euq nga. Haleluya. Haer teumirnae aqjeq nga taq laer nar, Miqyaer teughaq maqngeur nar yawqjeq yawqghaq yawqghaq maqjanr nya nga laer heulof-aer, arlawq, nar nyaerbanr khoer irtsaev-euq naeq-aer aqjeq nga taq laer ngeur nar, aqyawfmaf jawrgar kataq-eu aqjeq nga taq laer nar, arlawq, arbaef kataq, aqjeq kataq, har kataq, dawrtawvluf yuvlaev teuv-eu can nga. Nar teuv jir heulof teuv lar-eu mirnae heugar deuq nae taedzae nyani, heugar nae buq-ir ni Miqyaer tiq ghaq maqjanr nya nga laer laer mawf la. Ok, haer teumirnae Miqyaer heughaq-aq, zawq-awr muiq-awr, zawq-awr nya-awr, zawq-awr gaqlar paq-aer nya. Aqmeq. Miqyaer heughaq-anr bae zaqmiq laqkhaq caer ma de, arlawq. Ok, ghoe hmq tiq hmq, ghoe hmq tiq hmq le shaw ma, arlawq. Ghoe hmq tiq hmq-anr le ngae nga taq laer ngeur nar, heu hmq-anr aqjeq laer, zanrtsuir ni aqduimaf sharnoeq-awr shaer lawq. Smq nan byanni uqcif maqcif jav nar aqjox ghae nae dur-eu nawq-a. Nar heugar deuq-aq, uqcif maqcif maqngeur, uqcif cif nae uqbya mqbya lar jav nga armyan keuv-awq. Aqyawfmaf arduq guvlar paq ghae mae laf? Guvlar paq ghae. Nar aqyawfmaf aqjeq nga taq laer nar heugar, arlawq, aqyawfmaf heugar deuq bae Horus laer kur-eu miqyaer tiq ghaq-anr uqduq tanq nga. Hawr nar Re laer kur-eu miqyaer tiq ghaq-anr, arlawq, miqyaer naef-eu miqyaer tov lof-aer uqduq tanq nga. Nar heugar deuq aqjeq nga taq laer ngeur nar, miqyaer heu aqjeq-anr aermawf nga laer ngeur nar, mqtav-anr jawr, mq-anr jawr nae aqjeq nga taq laer ngeur nar, ghanrcaevni, bavkhov yawghanr miqyaer, nar yawghanr lavghanr naeq-eu miqyaer laer hae laer sawr nga yawq. Teumirnae aqjeq nga taq laer ngeur nar, aqjeq laer janr-eu laer mq-anr jawr nae dzoeqdzaq mr-eu miqyaer laer sawr-eu khawfni, uqbya byalarni maqjanr naeq nya-eu miqyaer nga yawqma miqyaer-aq. Aqduimaf miqyaer uqbya byalarni uqcif cifni janrnaeq nya mae laf? Haleluya! Arlawq, aqjeq nga taq laer ngeur nar hae, Yawshuif maf guirdeuv ngae jir ni, Miqyaer-aq narma maqbi ga anr ni jir lavnaq nya-eu miqyaer nga. Haleluya! Hae tov lof janrnya-eu miqyaer pyeuf nga. Sher, Miqyaer teughaq teunavni janrnya-eu miqyaer-anr aqduimaf zaq heu-aq nuikhanr shirlar paq ghae gar nae-aq, ghaqza lar paq ghae gar nae-aq, aqduimaf laqkhaq caer lar paq ghae gar nae-aq, Miqyaer zataq le le laer aqmyan khawfni, arlawq, hawqcaer toeq mq taq-eu lof-aer, aqmyan khawfni Miqyaer zataq le laer aer gar Kalizaq gar nae aqcawq lafkhawf taev-awq lafkhawf mq taev nya, aqcawq laqkhaq caer-awq laqkhaq mq caer nya-eu Kalizaq deuq jawr-ir laer ngeur nar, iqnan nae danqbae-awr nae noeqpar-awq. Aqmeq. Iqnan nae danqbae-awr nae noeqpov-awq. Aqmeq. Iqnan nae danqbae-awr nae lavsav-awq. Aqmeq. Aryamq iqnan keuvle taq-euq mae. Haleluya! Aqdui lavsav-eu aqdui lavpov lavpar mr khoer-aq nishawq mr ngar haeq iqnan mae. Aqmeq. Aer teumirnae Miqyaer-aq heugar aqjeq nga taq-aer ngeur nar, zanrtsuini ghae nae yarkhaq darnaeq-eu aqyawfmaf-euq Miqyaer tiqjeq maqjanr nya. Aer teumirnae Miqyaer janrnya mae. Ok, 10 jeq tiqjeq. 10 jeq tiqjeq nar, aqduimaf kaq jir ni tanqhmr bae zmq-a khoerngae Miqyaer-anr maqsiq nya lar-eu khoer lawr. Zaq-anr lofpir naeq-eu Miqyaer-anr gawr aqjeq laer kur la? Zaq-anr lofpir naeq-eu yawsanr gawr aqjeq laer kur la? Aqkaq deuq, yamr sanr aqma ngar laf? Yamr yawsanr aqma laer kur nga. Nar, zaq baw-eu gar yamr yawsanr aqma lofpir-a jer laer ngamaf yawzaq zaq-anr ngae tov lof taef yagaq laf. Nar, Irjirtuv mirkhanq-anr jir teuzmq nga. Teu, zaq baw-eu gar lofpir naeq-eu yawsanr laer tov lof zmq nga. Zaq baw-eu gar lofpir naeq-eu, zaq heughaq bihuiq larni, zaq heughaq dawqter ter ngae, yawqgar yawq maqbi tuv zaw lerni, yawqgar yawq maqbi gha zaw lerni, zaq heughaq-anr bae maqpyeuf-eu jeq maqbi pyeuflarni, zaq heughaq-anr bae yawqjeq yawq-aer maqbi pyeuf-ni gharduq lofpir naeq-eu yawsanr tiq ghaq, yawsanr bae aqyawfmaf uqduq tanq nga, gar jan nga aqyawfmaf. Nar teumirnae aqjeq nga taq laer ngeur nar, Miqyaer-aq, aqjeq janrnaeq-a laer, naqba 16 tiq mr bae aqjeq janrnaeq-a laer, huqbaw zaqyo deuq-anr bae bishif-euq lofhmq nya mae laq. Marmar dir nar, aqjeq nga taq-aer nar, arlawq, aqduimaf-anr lofpir naeq-eu Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr lofpir naeq-eu maqngeur nar, tsawrhaq-anr bae mardir lofpir naeq-eu ghaq Miqyaer taef pyeuf nga. Aqmeq. Arlawq, jaceuq-eu 91-anr guihaw ngae khawfni, arlawq, aqjox lofpir naeq le laer-a laer, tsawqghae ngae khawf khaqlo-anr maqbi zaw-aer ni lofpir naeq nya nga laer dawv ur taq nga lawq. Nar heugar haw ngae aqjeq nga taq-aer nar, aqduimaf zaqbaw ngae heugar deuq-anr lofpir naeq-aer khoer-aq, Miqyaer taef-aer lofpir naeq nga. Aqmeq. Miqyaer maqngeur nar yawqghaq yawq maqjawr-a, yawqghaq yawq lofpir-eu maqjawr-a laer haeq laer bimawr lar gharduq aqjeq nga taq-aer nar, aqyawfmaf teulof-aer, huqbaw zaqyo khoer maqbi shirni gharduq aqyawfmaf aqjeq laer laejae-awq mqpar laejae nya. Khoerba aqgar nga taq-aer nar, khoerba kuv-anr bae, kuv-anr nyaef-anr taq-eu, tawq-anr nyaef-anr taq-euq tiq ghaq-anr nae khoerba sanqpaq-eu yur-anr keuvni aqjeq janr-euq nga laer aernar, huqbaw zaqyo aqyuif ghaq bishir-awr nae, khoerngae nan-aq, uir-aer Irjirtuv mirkhanq tiq khanq khanqlan ni ngoer-eu tersar maqngeur nar, uir-eu uir ter tiq ter maqya gaq ni ghae-eu aryamq pyeuf nga aqyawfmaf. Yarkhaq darnaeq-eu mirkhanq khanqlan ni ngoer-eu mir-aer, nuima paerlar taq-euq mir-aer ngae pov aqjeq nga taq-aer nar, mqpar ghanr coer-eu nga navni ghanr ghawq dui nga lawq. Aqyawfmaf uqduq-ar navni ghanr nga taq-aer nar, marbaoq arsiq navmaqtser ghanr nga aqyawfmaf uqduq-ar. Ghanrcaev-eu tavlavni, aqjeq laer janr khawf maqbyaer nyani ghanrluf-eu nuima khoer maqpar ghanr coer pyeuflar-awr nae, aqjeq nga taq-aer nar, zaqlanr ghoeqdae deuq le-awr nae, sanqpaq paqlawr jawrgar le-awr nae, sanqpaq-or, teu tsawrjeuq teujeq-anr kawr bidov-ir-awq nawq taqpar bijawr le, tiqnan taef-aer khawf, tiq yamq taef-aer khawf taqpar bi kawr ma le-awr nae, arlawq, khoerngae pov-aq dov-ir le laer khawf maqbi dov nymr pov-aq, yarkhaq darnaeq nae aqjeq pyeuflar laer, kawr bidov-ir-awq taqpar bijawr, tiqkhaeq taef-aer taqpar bijawr laer aer-eu mirnae, aqyawfmaf arnavni keuv nga laer ngeur nar, kaqmur janr-eu khoer daqtsiq khawf maqdawv dan ni, kawr ma-aer janr nae, kawr ma-aer dzaq-awr dzaq-eu jir jofpaf paf-awr saeqnawv nawv-awr nae, baqsaqkaq bawq-aer ngae ngae mir lawr. Irsaqleqlav tsawrjeuq-eu pawdzer nga taq-aer nar, baqsaqkaq bawq-aer ghae-eu aqmir ghoe ngae mir pyeuf-awr, Irjirtuv mirkhanq-anr bae jawrluf-eu tsawrjeuq teu-eu gharduq nga taq-aer nar, yarkhaq dar-eu aqmir ghoe ngae mir nga. Haeq gar haw ngae de, Miqyaer haeq gar deuq aqduimaf aqjeq nga taq nymr pov-aq, aqgar point arjeq lawr-iq uqdzan-anr bae le-anr shaw ma nymr pov-aq. Heugar haw ngae aqjeq nga taq laer ngeur nar, Irsaqleqlav tsawrjeuq deuq gharduq-aq baqsaqkaq bawq-aer ghoe ngae mir janr-aq. Aqmeq. Baqsaqkaq aernar aqjeq laer laer, buq ir-eu, dzeur ir-eu haeq laer haeq laer aermawf nga. Baqsaqkaq nar Passover laer nar lawr. Haeq lof-aer aermawf mir aqjeq nga taq laer ngeur nar, aqyawfmaf gar nae yabuq ir-eu nga. Zaqkhav geuf-eu gardeuq nae, aqcawq nae khaer-eu gardeuq nae, aqcawq nae khaeq-eu khav-euq gardeuq nae, aqcawq nae bidiq bidae-eu gardeuq nae buq ir-eu aqmir ghoe ngae mir keuvle nga. Haleluya. Nar aerkhawf ni, naef-anr uqduq tanq-eu deuq lafkhoer nga taq laer ngeur nar, khoerdeuq lafkhoer ngeur nar, khoerngae mir-aq, tiqjawr-iq maqngoer haw-euq tersar ya ngoer-eu khoerngae mir keuvle taq nga aqyawfmaf-anr bae. Haeq nar teumirnae aqjeq nga taq laer ngeur nar, khoerngae mir-aq kawrma-aer baqsaqkaq khoer aqjox dzaq nga laer aer-eu nar, saeqnawv nawv-awr jofpaf paf-awr gawqyoeq baf-awr nae laeqhmq deur taq ya dzaq jeq. Aqjeq nga taq nar, aryamq par jav mae, kawrma caev-eu gharduq laeqhmq deur taq ya dzaq nga. Haleluya. Teumirnae ngar naeq nya, aqduimaf-euq dawqpae dawqdzer jawrluf-eu aqduimaf-euq aqyuif aqnyir deuq khoer navzaq khof hageuf lar ma Yeqsur-anr, navnuiv khof hageuf lar ma laer aryamq dawqdawq jawr-eu maqjav. Kakhof-eu jeq laer aer-eu teu-aq, Yeqsur Kali-euq lafkhoer yabuq ir-eu jeq laer aer-eu teu-aq, aryamq maqjav kawrma-aer, aqmeq. Yagaq-euq nae kawrma-aer hageuf lar-awr nae kawrma-aer Miqyaer mirkhanq, Miqyaer-euq zaq pyeuf-awr ni gharduq Miqyaer nuima tsaq. Haleluya. Haeq teumirnae gardeuv aqjeq nga taq nar, yarkhaq darnaeq-eu nae le-awr nae tae le-eu, sanqpaq paqlanr khawf le-awr nae taqpar jawr taqpar jawr nawmaf maqpar-eu nya. Nawmaf jawr mir-aer ngaq mirkhanq nyir cawv jir-euq nga. Nawmaf jawr mir-aer ngaq nawmaf jawr taq ngaq mirkhanq tiqjeq muiq mya kawrma dov ir-awq laer khaerle-awr nae khoerngae mir, aqyawfmaf khoerngae mirnae yadov ir-euq nga. Dov ir-euq jir ni dae ngar naeq nya, guvguv ciqciq dov ir-euq nga. Laqkhaq caer caer. Haleluya. Laqkhaq caer caer tsawqtsawq-aer, aqjeq nga taq-aer nar dov ir-awq laer khaer naeq mr nar nuikhanr maqshir lar paq-aer, nuikhanr maqshir lar paq-aer. Nar teumirnae, aqjeq nga taq-aer nar nuikhanr maqshir lar paq-aer laqkhaq caer caer tsawqtsawq-aer lafkhawr taev taev dov ir-eu, dov ir ngae jir ni, aqjeq nga taq-aer nar aqyawfmaf 430 khof khoer arpoeq maqza ni gar mr yaf-euq mirnae, arnav keuvni Miqyaer janrnaeq nga taq-aer nar nawmaf geufmawf-eu jeq shar laer aernaeq taq. Aqmeq. Teumir ngar naeq nya, nymr Miqyaer gar mr deuq tiqdeuq-aq nar haeq laer jawr nga. Miqyaer gar mr deuq khawfni, arpoeq maqza gar bala arpoeq maqmuiq-eu gar Miqyaer gar yamr nga nga laer noeqnoeq-aer Miqyaer gar mr gar ghaq maqkhav-eu deuq jawr-a. Teudeuq-anr ngar naeq mawf nya. Teugar aqjeq nga taq-aer nar Miqyaer-aq, aqdui nae mr-euq gar deuq-anr bae Miqyaer yawmuiq paq-aer boftaq-euq Miqyaer nga laer mawrlar. Aqmeq. Arpoeq bif ghaq Miqyaer nga laer mawrlar. Aqmeq. Nawr saqlaq lor tiq ghaq nae bala arpoeq bif gar noeqmuiq mr nar, Miqyaer gar mr-eu khoer-aq, nawr ghaq maqkhav nya. Ghaq maqkhav lar nya. Teumirnae ngar aqjeq nga tov nar, ngar danqbae nae Miqyaer gar mr khoer tiqjeq arpoeq maqza ni mirnan aer ma lawr. Lawqkeuq tiq mawr jawr jir ni, irkanr poeq bif nya ngar lar nae darmi cur yur nae can-a laer. Kalizaq le khoergawr yurlar-euq khoer cawq maqnga. Kalizaq. Ngamaf jir Kalizaq ma saqlaq-aer lar, aqjox-aer Kalizaq maqsiq. Dzawgeuf par ghae nya arlawq. Dzawgeuf par mya laf. Miqyaer gar mr saqlaq tiq ghaq-anr bae lawqkeuq tiq mawr jawr-eu yurcuf naeq nae aqjox bi can-euq. Maqbif naeq-eu uqtaf aqjeq janr laer yur nae can nga. Haeq teulof-aer aqjeq nga tov-aer nar, tov gar yatanq puq aerkhawf ni, ngaq-eu saqma nga nya, ngaq miqzaq nga nya nyiq ghaq. Tiqpov taef-aer laftsaf tsaf-awr nae pawqtsuif duq-anr nae myavbir jur jur ngoer guiqlanq shar. Maqpar geuf mawf mya, Miqyaer gar mr jir maqpar geuf ma laer khoerngae mir-aq noeqtsaev ma. Giqdaq baf-awr nae worship hawrjeq, uqduq tanq-eu dawqcar car-awr nae hawrjeq ghae nya laer-aq, Miqyaer dawq ngaeq laf. Nawr tsawrhaqzaq-anr bala arpoeq yur nae mr nar, khoerghaq-euq zaqkhav geuf mae. Nawq-anr bae bala arpoeq bifni gharduq ngar boftaq taq maqde, ngar sawr taq maqde laer Miqyaer ngaq-anr naeqlaf. Haleluya. Khoerngae nan-anr nae danqbae nae ghaq urlar-euq khoer-aq, haeq iqnan keuvni, arjeq lawr, bawdui-anr bae safto dui-euq lof-aer iqnan keuvni urnya ghaq khoer. Haeq khoerngae nan khoerngae pov Miqyaer nae bif-eu ghaq khoer haeq nymr keuv nymr keuv, haeq nymr keuvni haeq nymr gardeuq zawf-eu khoer jir, gardeuq bae yawf-eu khoer jir ni, ghaq khoer nymr keuvni urnya. Aqmeq. Haeq teumirnae jeq nga tov-aer nar, Irsaqleqlav tsawrjeuq deuq zaqkhav geuf geuf-aer bala arpoeq maqza ni aqyawfmaf mr yaf khoer Miqyaer jeq-a, nawmaf dov-ir ngae nawmaf hageuf mawf jeq shar nya. Maeqliq ma tiq ghaq jawr-aer nga, shirlanr dandan jawr-eu nga. Haerlif maqghae nya yabif mae. Nawq-eu shirlanr dan teu laeqlef-euq maeqliq ma nar ya laeqnaeq mae maqpar ghae nya. Miqyaer bif-eu laer taq mir-aer. Aqmeq. Bifmawf ni gharduq Miqyaer janrnaeq taq nga-oer. Nawr pyaqkanr jav-eu khoer, heugawr jav-eu gawrdeuv dawv ur taq-euq ghawr shuir pyur khoer myav dawv ur taq khoer bawqkeuv khoer baf laf ler, ya baf laf ler mae. Maqbaf ler maqghae nya. Miqyaer tov janr taq baq yawmaf-anr bae. Aqmeq. Arpoeq bif nya nga laf Miqyaer. Haleluya. Aqteu mir aqduimaf aqjeq nga tov nar, Kalizaq laer aer-euq nar, Miqyaer jawrgar arpoeq za-euq gar noeqtmq nae mr beu. Aqmeq. Arlawq, heumir iqnan gardeuv bae jawrluf deuq jir ni aqjeq nga tov nar, yawqgar yawq ya cawba-eu, ya cawba if-eu khawfni, ha, ngamaf jawrgar mawf khof le nga laer taqnoeq, Miqyaer bifkhof laf taef yawqpaw yawq nae. Aqmeq. Haeq teulof bifkhof nya-eu Miqyaer pyeuf nga. Nar teu mir heugar hawngae aqduimaf aqjeq nga tov nar, nymr pov-a, arjeq arlawq, uqdzan dzan ler nae arsaq saq-ar nae aqduimaf arlawq, arjeq ma. Heugar hawngae aqjeq nga tov laer ngeur nar, Miqyaer gar mr-eu teu aqduimaf point teulof tiq hmq yur shaw ma. Aqjeq nga laer ngeur nar, tiqpaw pavdzer-aq, Kalizaq Miqyaer-anr jan-eu deuq-eu tsawrhaq deuq gharduq tiqpaw pavdzer-aq, arlawq, khavbaev teu kan, kan, ngaeq-aer kan, ngaeq-aer kan. Haeq gardeuv-anr bae, maernmr tiqdeuq jawr mya. Kalizaq geuflar-euq mir-aer, Miqyaer janlar-euq mir-aer, irkanr pyav pyav bi tae lef laer aer-eu tiqdeuq jawr mya gardeuv-anr bae, lar mirkhanq nae jawr lawr. Khoerdeuq-eu lafkhoer nae maqngeur lawnmr-aq, aqyawfmaf khoer tiqpaw dzerdzaq-anr bae Miqyaer aqjeq-anr nga tov nar gar mrluf-eu mae. Haleluya. Ngar naeq nya, Kalizaq deuq-aq, Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, shaq-eu khawfni yawqngaef-aer maqya shaq nga. Yawqngaef-aer maqya shaq nga, shaq-eu jir arpoeq baw nga. Aqmeq. Sar ngae arpoeq baw taef maqngeur, shaq ngae khawfni shaqpoeq baw nga, Miqyaer gar, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq-aq. Haleluya. Haeq teumirnae aerlawq, haeq gardeuv bae heulof dzawgeuf ma. Daqyeqlar guiqlanq shar-eu khoer danqbae-eu arnan-anr nae Miqyaer jawrgar lekeuv nga. Aerkhawfni Miqyaer nae bifnaeq lef-eu tersar khoer-aq, 20 taf tiqnan hawr nae taef-aer Daqyeqlar jawrgar gaqkeuv le-a. Nar aqjeq-anr gaq-euq nga laer aer-eu nar, mqtav khaer khoer oe nae aer le gar narhaq-awq. Aqjeq mirnae aer-eu nar, heugar deuq-anr bae, arlawq, Peqlaqtiv laer kur-eu Parshar, Parshar bae uvlanr-eu maqmuiq yawsanr laer gardeuv-anr guirdeuv luf-eu jeq Miqyaer nya, Miqyaer-euq tsawrhaq, Miqyaer-euq mqtav khaer nya, guirdeuv luf-eu mirnae, nawr jawrgar, ngamaf nae bif-eu tersar khoer nawr jawrgar maqoe keuv nya-euq nga laer, nawr danqbae-anr nae guiqlanq shar ngae nae nawq-eu tersar da ngar jawrgar larkeuv-eu mae. Tiqpov nav aqduimaf Kalizaq beu tov mya lof aerlawq, or, guiqlanq shar khoer myav bir ngoer ngoer shar-eu, mqpar bif ngar heu-a laer, tov lof tov pyeuf-ir nya mya tiqpov nav mr nga laq. Mqpar bif ghae ngar Miqyaer aqyawf nuima mqtsaq jeq nga. Marmar aernar Miqyaer maqbif-eu maqngeur-a. Miqyaer bif-eu mae. Aerkhawfni, heugar bif-eu gardeuq-anr lavtsoeq-eu maqmuiq yawsanr gardeuq bae yapyawr ya lof-aer yajuir nae shawrjaev ni bifnaeq laf-eu laer laeqhmq taq-euq Miqyaer nga. Aqmeq. Haeq tov lof bifnaeq-eu Miqyaer pyeuf nga. Haeq teumirnae Miqyaer heughaq jeq nga tov nar aqyawf bif-eu teu-aq maqshawr marshawr-aer, maqshawr marshawr-aer bif-eu Miqyaer maqnga, shawrjaev ni. Aqmeq. Shawrjav ni, tiqpaw pav-aer arcav paftawf jeq maqanr ni bifnaeq-eu Miqyaer pyeuf nga. Heumirnae tiqpov tae yawkaq-anr daqiqlar nae daqiqlar ngaeqcawq naeq-aer haer-eu ngae aqjeq nga taq-anr nar, deuvghaq shaw-eu mae. Deuvghaq shaw-awr nae, Daqyeqlar guiqlanq shar gar lavtsoeq-eu maqmuiq yawsanr yaer dawqtawvluf-anr deuv pi jir-awr, Daqyeqlar siqnya mawfnya laer aer-eu khoer tiqpov tae oe-awr nae maeqnaeq le shaw-eu mae. Haleluya! Maeqnaeq-eu naeq-aer, Daqyeqlar heugawr dae-anr nae aqjeq nga taq-anr nar, arlawq, Daqyeqlar teughaq aqduimaf guihaw ngae, arsaq saq-ir-eu arlawq, 11, 12 teu lawr-euq, 11, 12 teu gui lef ngae aqjeq mawrlar-eu nga laer aer-eu nar, Miqyaer nae panmaeq-euq khoer yawshuif yawshuif, haleluya! Yawshuif panmaeq naeq-eu Miqyaer pyeuf nga. Teumirnae aqjeq nga taq laer ngeur nar, Miqyaer aqdui-anr bif-eu teu-aq, teulof-aer yawf ngae bif mq nga. Aqduimaf yawqha nav tiqpov tur ma teumirnae. Ok. Ghanlar-eu khawfni, arlawq, ghanlar-eu khawfni jivpar jivpar-aer nuinaeq laf-ar narhaq naeqlaf mir-aer laqkhaq caer mya de, guiqlanq huiqma de. Arlawq, hawr nar aqjeq nga taq-anr nar Miqyaer teulof-aer bifnaeq-eu Miqyaer pyeuf nga laer heulof-aer bisiq nya mawf jeq pyeuf. Teumirnae hae aqduimaf iqnan arlawq, haeqnymr tiqkhaeq aqduimaf guiqlanq shar gar le ur ma de. Miqyaer teu aqjox bif-eu nga nar shawrjaev ni. Aqmeq. Shawrjaev ni, shawrjav ni, yapyawr yajuir-euq lof-aer aqdui-anr biflaf keuv ngae khoerngae-aq, heugar lavtsoeq nya-eu, heugar kawf dzaqlar-eu armawr, heugar deuq lavcawv lar-eu jeq, aqduimaf-anr bae lavcawv lar-eu jeq yawqjeq nar, teumirnae Yeqsur Kali aqdui-anr kakhof naeqlaf-euq teu-aq, yaeqbawq-aer kakhof naeqlaf-euq maqngeur ni, dawqtawvluf dawqtawvluf-anr lafgar nae buq-ir-euq mae laer aernar, nargawr nae khawf buq-ir. Aqmeq. Jan-eu lafkhoer de, jan-eu lafkhoer de. Heumir aqjeq nga taq laer ngeur nar, arlawq heulof-aer, hawr nar aqjeq nga taq-anr nar yawqjeq nar-eu, hawr nae huiqdzaeq dzaeq-aq maqmuiq-eu yawsanr nae paftawf taq gardeuv nae buq-ir ni gharduq Miqyaer janrnaeq-euq nga. Aqmeq. Janrnaeq maeq laf. Nawqha za maqlaq, za maqza deuq-aq laf baqdir hawsher. Nawqha, ok. Miqyaer nae yawshawr shawr laer bidov lar-euq za maqlor. Ok, ok. Ok, jeq maqnga, ok. Nymr maqbaf dir nya-euq deuq ya aqkar baf baf dir nya lar taef-a. Aqmeq. Arlawq, haeq-eu mirnae aqduimaf guiqlanq tiq ghaq shar ma arlawq. Aqjeq nga taq-anr nar aqduimaf-anr bae Miqyaer iqnan gardeuv bidzoer le-euq heu-aq, dzeurlaf-euq ghawqmya khof ghawqmya yamq lafkhoer nae gar bidzoer ma laer Miqyaer arpyar daq lafkhoer ya dzoer le nga. Aqduimaf-anr lavtsuq saq-eu arlawq, ngar aer ma nae ngaq-anr lmq lar-eu paq laer ghae yoer maqlmq lar nae ya oe keuv le laer lawr. Aer-eu mir aqjeq nga taq yawqjeq navluf-anr Miqyaer-aq jan jir taq-awr laeqhmq jir taq-euq pyeuf nga. Yawmyav yawqha nar aqduimaf tersar lawq lof-aer tiqkhaeq guiqlanq shar ma. Or, haleluya, haleluya. Baqhuiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de. Nawr ngaq ha maf tsawrhaqzaq deuq-anr bae Miqyaer nawr guiqlanq bif-eu lafkhoer, Miqyaer nawr aqdirma-aer, Miqyaer nawr sheuqghae naeqlaf-eu lafkhoer, ngaq ha maf iqnan keuvni yajawr keuv-eu mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu ma. Miqyaer nawr ngaq ha maf-anr kakhof naeqlaf heu yaeqbawq-aer maqngeurni, Miqyaer nawr ngaq ha maf-anr guiqlanq bifnaeq laf heu yawqngaef-aer maqngeurni, Miqyaer guiqlanq bifnaeq laf mir-aer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu ma. Miqyaer nawr zawr muiq nya de. Teumir Miqyaer-or, ngaq ha maf-euq aryamq lafkhoer iqnan yajawr-eu heu-aq, Miqyaer nawq nae guiqlanq bif-eu lafkhoer, Miqyaer nawq nae sheuqghae naeqlaf-eu lafkhoer, Miqyaer nawq nae, Aqda Miqyaer-or, ngaq ha maf-anr bae jawrduq bifnaeq laf-eu, ngaq ha maf-anr bae bibuq bilawr ni janrnaeq laf heu-aq, yawqngaef-aer maqngeurni, Miqyaer yawqjeq navluf-anr lavshaw naeq-awr, yawqjeq navluf-anr bae, Aqda Miqyaer-or, tiqsiq lir nae luivni Miqyaer nawr janrnaeq laf mir-aer, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqdui dui mya de. Aqda Miqyaer nawq-anr aryamq bif ma Miqyaer-or, nawr zawr muiq-eu mir-a. Nawr laqkhaq zawr caer paq-aer ghae-eu mir-a. Teumirnae Miqyaer nawq nae bif-eu jeq-anr ngaq ha maf hageuf ma. Iqnan Aqda Miqyaer-or, nawq-euq tsawrhaq deuq buq-ir ni, tiqpaw pav dzer-aq ngoer ngoer shaqluf-eu khawf, tiqpaw pav dzer nawq-euq tsawrhaq deuq buq-ir ni gharduq baqsaqkaq bawq-aer janrnaeq-eu Miqyaer. Iqnan Aqda Miqyaer-or, ngaq ha maf Aqda Miqyaer-or, jan-eu tsawrhaq deuq Miqyaer-anr siqnya larni gharduq baqsaqkaq bawq-aer pyeuf-eu Yeqsur Kali, baqsaqkaq kaqmur pyeuf-eu Yeqsur Kali, baqsaqkaq yawrzaq pyeuf-eu Yeqsur Kali-euq baqdanae, iqnan ngaq ha maf Miqyaer tsawrhaq-anr bae janrnaeq hageuf lar shawq ma. Teumir Miqyaer-or, guiqlanq huiqdui dui mya de. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiq-eu mir-a. Yeqsur Kali, baqsaqkaq-eu yawrzaq pyeuf-eu Yeqsur Kali-euq shiq baqdanae, shiqbur lanma-anr nae buq-ir, maqmuiq yawsanr nae nyaeftaeq gar nae buq-ir, Aqda Miqyaer-or, arhu-euq zanrtaq khoftaq-eu yawoer jeq yarkhaq dar gar geur paq-aer ghae jeq yawqjeq navluf lafkhoer nae buq-ir-awr nae, khoerjeq dawqtawvluf-anr nawq-euq ghawqshaq gaq-eu jeq nae ngaq ha maf-anr toeqciv naeqlaf-awr, ganr dzanq naeqlaf-awr, guiqlanq bif-awr nae sheuqghae naeq-awr sheuqbuq naeqlaf mir-aer, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Heugar deuq jawrluf yawqghaq navluf khoertav khawf Miqyaer guiqlanq bif-awr cawba naeq-awr, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Ok, ok. Dawqnav nuir nya mae de, Miqyaer guiqlanq bifluf de. Dzaqdaev mya lor. Guiqlanq huiqma lawr de, aryamq bifnaeq laf-eu guiqlanq huiqma lawr. Nar, ardanqbae ngae nae naqbav tiq guiqlanq huiqma-aer mawfnya mircif nawqha nae bifnaeq damq naeq laf-eu jeq-anr bae arlawr de. Zanq-anr zanqler paq-aer ngar-aq aerma nae, ngaq nae maqnoeq keuv coer-euq jeq, ngaq nae maqshar noeq haw-euq jeq, ngaq nae myavnuiv maqmawr haw-euq jeq nar, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq jeq mae laer ngar jan ma arlawr de. Nawqha nae aqlaf cawqjar-awr nae zabif zadamq-eu teu awqjawr jawr-aer maqghae-a laer, ngar nawqha-anr tiqjeq maqpar bifkhof janrkhof naeq nya lawnmr hawni, mqtav jawr-eu Miqyaer, aqduimaf-anr hawpir luf Miqyaer, nawqha-euq kuqbae-anr bae maqbi teq-a laer ngar jan ma arlawr. Tiqpaw nae guiqlanq ma hae. Ngar arlawr nar tiqjeq-aer nar, yawqghaq nav lawr, nawq-anr bae mawr ma, nawq-anr bae mawr ma laer aernaeq laf-eu teu guiqlanq huiqma arlawr. Nymrgawq maqgawq ni, yawmuiq par ghae jeq povdov povdov par ya ngaeq nga siq laer ghaq par-anr lar nya. Gawqjawq-aq jeq mirdav ler lef laer narhaq lar-eu ghawqmyani jawr-a. Teu hmq nya taf ghofler nae ja-anr naeq ma de, heugar maqpar ja ma arlawr. Gawqjawq-aq jeq mirdav ler lef laer, aqjeq povler, mirnan nan gar yawkaq, aqjeq dzaqler-eu aqjeq povler laer can ler nawr leu gawqjawq khaqlo lo gur khaq ngeur gar aqjeq jav la laer narhaq lar. Maqaer naeq aernaeq siqnya mawf nar nawmaf keuvlar-awq laer arlawr de. Arlawr siqnya mawf nar yawqha lar. Ok, heujeq ma, ngar mircif aer ma lawr, dawq ngaeq ngaeq ir-aer nar nmr ir ma laer nymrshawq, saqlaqma burdawq dae ma aqyawf ngaq-anr bae ngaeq ma lo laer narhaq lar nar, ngaeq par tsaq nar-awq ngaeq taef-a laer aernaeq le arlawr. Khoermirnae tiqjeq ngaeq nuinoeq maqdov khoer nae turlar nae tiqjeq janr ma de ha arlawr de. Tiqpov tur ma. Cawq povmawr de, cawq povmawr de, cawq povmawr nae, arlawr. Tiqpov, tiqpov narhaq ma. Tiqpov narhaq ma. Heugar heu nar, aqdui tiq ghaq tirghaq empower lawr, tiq ghaq tirghaq เสริมพลัง ให้พลัง arlawr, เป็นการให้พลัง พลัง aernar, แรง maqngeur lawr, ghaq maqngeur lawr, พลัง aernar baoq-anr dzaeq maqngeur laq? Lavcaer maqngeur, พลัง lawr, พลัง ghaq ur jeq. เป็นการให้พลัง nar khoermirnae, nymrpov-aq, aqsoeq nga nyaf nae janr lof-aer haeq laer de. Ngar heupaw nar armar maqnga, nawq armar aqgeu paw-aq, armar nar armar, arcar nar arcar, nar haeq laer tsawqgor nae de, lawr tsawqgor de. Nymr pov-aq tiqkawv lof-aer janr ma lawr. Yawqha mawrdo lavzor-eu janr ghaq-awr nae, yawqha mawrdo ghaq dawv-anr ghaq mirnae lawr. Yawqha gardzer jawr ghaq-anr bae ghaq dawv-anr naeq ma. Nar ghaq dawv-anr naeq ghaq nar khar teq-eu lawr. Khar teq-eu cancan ir nae smr ghaq naeq-aer lafkhawf taef ir le. Smr ghaq naeq-aer taqgar siq yawqha ghaq dawv-anr nar, Ok. Guiqlanq ma lawr, nuirka nya taef-a, nuirka nya taef-a. Nuirka nya taef-a. Ok. Nuirka nya taef-a lawr de. Heu, o, yes, yes, yes laer aer heu nar, yawqha-anr bae mawrdo bae ghaq dawv-anr naeq nga. Nar, heugar tiqlaf tiqlar taef gar nae high five laer kur-a de. High five aer-awr sher. High five nar nyiq laf taef gar nar-aq, high ten. High five high ten nae ghaq lanq naeq ma laer aernar, siqnya paq ghae mya laq? Heu nar aqcawq maqsiq nya jeq pyeuf-a. Aqdui ha maqngeur nar lawr. Nar, yawqha yawqha ghaq dawv-anr jeq janr sher laer aernar, aqjeq ya janr nya. Yes, yes, yes laer lawr. Arlawr, arnar aqyuif miqdzaq 50 khof byanlar-awq nyi heulof janr laer noeqtaq-aer. Yawzor lof-aer ghae maqngeur nga laq tov janr nar, nawmaf mawrdo zo lar mya laq? De, khoermirnae, or, yaerdawq khawqnymr ir nae Jarlif dzaw ir ma aernar, or, yes, yes, yes laer lawr tov janr nae oe de. Nar oekeuv nar cawqdeuq mawr nar lawr, high five laer janr nae lawr. Arlawr, high five, high ten aer-awr sher. Empower myself. Nar yawqha yawqha empower naeq ma laer, yawqha yawqha ghaq dawv-anr naeq ma. Nar, yawqha cawq-anr bae high five janr naeq ma, high ten janr naeq ma. Zor dzaeq lof-aer dur mir-a laq? Heu taf nar dawqcawq puq nar lawr, laer maqngeur nyi lawr. Yawqha-euq cawq yawghoer deuq mawr nar lawr, haer high five laer janr naeq lawr. Nar tiqpov high ten par janr nga nae arlawr. Heulof-aer janr nya lar gar noeqtmq ma arlawr. Janr ma laer noeq mya laq? Ghaq-anr mya laq? Irkanr keuv maeqnaeq ler lawq, yawqha miqzaq naeq-aer high five janr ler de. Yawqha miqzaq khaqdzerzaq naeq-aer high ten janr ler de. Khaqdzerzaq oe-eu deuq-aq miqzaq naeq-aer janr ler nga nae, miqzaq oe-eu deuq nar khaqdzerzaq naeq-aer janr ler nga nae. Ngeur mya laq? Aqyuif, heujeq ngar, haer ngaq miqzaq uq ir nae ghoflar ngaq ler nymr pov ir-aq laer taqbi aer lawq. Arlawr, haer ngaq khaqdzerzaq arcuiv jirbaq dawryaef-aer ghoflar-aq laq, Yawsanr Miqyaer dawryaef-aer ghoflar-aq laq. Armiqzaq-anr hae high five janr ma. Arlawr de. Guiqlanq huiqma lawr de. Ngaq-euq jarghaq maqlar. Ngaq-euq arpyar nar-aq, zaqmiq aqbur deuq naeq-aer gar mr-eu nuima ardzaeq anr nya nga lawr. Nar khoermirnae, ghawqmya ghaq ngar le le-aer pur bae mr nar, aqma deuq byawq ghaq caer ghaq gar haw nar lawr. Ghawqmya jeq lawr kaevmuiq khoerjanr heujanr laer, keuka ghawqmya jeq zmqzmq-aer dawqmaeq maeq ngar khoergar jawr nar lawr. Heulof nuir nae jawr nar, khoerjeq mirnae lawr ngar, Jarlif-anr bae myaqmyaq Jarlif baf nae maeq maqngeur mirnae lawr, keuka ghawqmya jeq zmq-ir nar, aqma deuq maqngeur nar maqdzaq oe-a laq ler nawr dawqmaeq maeq gar aer-a. Nymr keuvni aqma deuq maqngeur nar maqgeuf-aer nae taq, aqma deuq maqngeur nar maqbi oe laer lawr de. Nar mirnae, aqma deuq naeq-aer aqjeq mirnae mr le laer narhaq lar lar. Aqma deuq naeq-aer laer taef-aer aqjeq mirnae aer le laer lawr. Nar ngar aernaeq le. Ngaq nae haw-eu ngaq nae sharnoeq-a lawr. Nymrkhanq tiqkhanq-eu lafkhoer, zaqmiq aqbur deuq, zaqmiq aqbur deuq yawganr ganr laer sharnoeq nya-awr, yawmuiq muiq laer bawqtov tov nya-awr, nuima yawzif zif laer daefnya nar lawr. Irkanr nymrkhanq khoerkhanq-aq perdzaeq gar dur-a aernaeq le. Khaqdzerzaq arnav per-awr, khaqdzerzaq arnav bym-awr, khaqdzerzaq arnav nya khawfni, miqzaq Yawkhav maqshar noeq nya-eu tsawrhaq sheuq taq nar, khaqdzerzaq khoerghaq aqyawf lekeuv paq-aer ghae jawrduq-anr maqlekeuv nga laer ngaq-anr teulof mawrlar nya laer aernaeq taq le. Ngeurmya laq? Aqda aqdui ha aqkaqzaq teu lawr, khaqdzerzaq deuq yawqhar yawqha ardzaeq nuikhanr ja shir-a. Ardzaeq nuikhanr ja shir taq-anr nae ngaq nae aer lof-aer yageuf mya. Marmar-ir nar aqdui aqkaq ma deuq-euq lafkhoer ghovshaw taq-euq nar, aqbur deuq arpoeq maqbaw-a laer, zaqmiq boermi smr tsawr laer, arkaq shaq-anr shaq maqghoe laer lawr, arkaq jav nae tiq yar mawr jav-awq shaqjir laer maqya sawr-a jeq. Zaqmiq aqbur jawr nae 10 ghaq jawr hawq ni, tsawrhaq laer maqghoe-a jeq. Arhu dawqdaq lawr. Aerkhawf ni, zaqmiq aqbur mirnae tiqjeq maqjanr nya ler saqlaq ma-or laer khaqdzerzaq nae khar aer-eu zaq geuf mae. Nar marmar ni ler laer narhaq nga. Marmar ni laq? Marmar ni ngeur mae lor. Ngeur mae laq? Marmar-ir nar, aqdui aqkaq zawqjir lafkhoer haw-anr lef-awq ni lawr. Ngaeq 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 nar, arsaq saq-ir ngae-aq, yawqha-euq miqzaq-euq bawqtov gar anr ya. Ngeur mae laq? Arsaq saq-ir ngae-aq, khaqdzerzaq teu yawqha miqzaq bawqtov gar anr ya. Nar miqzaq nae bawqtov maqtov tsaq-eu taf nar, zawqjir khoer hmq nga laer nar, aqyawf pyeuf paq-aer geur lof-aer maqpyeuf ler gar ngaq mawrlar nya. Aerkhawf nawmaf nmr maqsiq. Ngar tsawrhaq naeq-aer taef-aer gar mrlaf-euq 20 khof maqbyan hawq nya ardzaeq maqtsaq. Nar myaqmyaq lawr, khoerngae nar จิตวิทยา teu ardzaeq dzaw mawf law hawr nya nga lawr. Tsawrhaq teu-aq teulof noeq-eu, teulof ngaeq teu aqjeq mirnae nga le laer siqnya mawf nuima lawr. Nar mirnae, zaqmiq aqbur deuq naeq-aer taef-aer teulof-aer, teulof mr-eu nga lawr. Nar, nymrkhanq aqgeu khanq maqkaq, zaqmiq aqbur teughaq yawganr ganr laer, nar aqcawq haeq laer aer nga. Mirtsaq khoertav tsawrmyanr dov-eu tsawrhaq teu lawr. Ngar tiqjeq maeq le laer oe-euq maqngeur mirnae, ngar khar ngaeq mawf-eu jeq ngaeq ngaeq le ma de. Tov geuf ma laq? Ngar khar noeqdov lar hmq ngaeq ngaeq le ma de. Arlawq, mirtsaq khoertav tsawrmyanr dov-eu tsawrhaq teu lawr. Aqgeu ghaq maqkaq, aqyawf-euq narkhan aqsurghaq jawr nga laer hawkhof le nar lawr, aqsurghaq jawr-aq? Aqma maqngeur nar miqzaq jawr nga. Nar-iq arlawq, aqma maqngeur nar miqzaq jawr nga. Zaqyo aqli sarjax zif-awr nae zagaq-eu aqbur nyiq ghaq jawr-a jeq mirtsaq khoertav. Khoer aqsurghaq nar, aqyawf-euq aqma hawr-eu aqyawf miqzaq. Arlawq, nawmaf gaqhaw taef-a. Obama lawr, Obama. Obama ghawqmyanrni dzoeqdzaq maeq-aer nae America mirkhanq lawr nar, aqcawq aqyawf-anr bae sanqpaq ler-a jeq. Nawr teunav nar mrnya, teunav nar janrnya-eu teu, aqjeq mirnae le laer aqjox-aer nuima taq-anr nae sanqbof aqgeu dmq gui nae aqjeq laer sharnoeq le nar, maq ngar janrnya maqngeur-aer-a jeq. Ngaq miqzaq, ngaq miqzaq, ngaq miqzaq nya mirnae ngar nya taef-a jeq, ngaq miqzaq kharaer lof ngar janr taef-a laer lawr. Ngeur mya laq? Aqli tiq ghaq navnav, nuidae ganr lof-aer dur gar nae, maqganr-eu lof-aer maqbymr lof-aer yawdaef daef-a. Aqjeq mirnae aqli teughaq tov ghae nga laer hawkhof nar, aqyawf narkhan paw jawr-eu aqyawf-euq miqzaq nuinoeq ardzaeq-aer maqzmq nyi maeqboeq taef-aer zmq gar mawrlar nar. Ngeur mae laq? Khoermirnae, maeqboeq zmq nya-eu aqma, maeqboeq zmq nya-eu miqzaq hawr nae nuinoeq zmq nya-eu miqzaq dovlar gar-anr ngar mawrmawf nya laer naeq le. Khoermirnae, maeqboeq aqdui ha zmq dzaw ma. Aqduimaf mawrdo heu aqdui aqjox zmq nar aqjox pyeuf-a. Aqdui ha-euq nuinoeq heu, aqdui ha-euq nuima taqjeq taqkawv heu lawr, aqdui aqjox bipyeuf nar aqjox pyeuf-a. Khoermirnae, nuima taqjeq taqkawv hawr-eu hawkhaeq lawr, aqcawq nar ทัศนคติ aer nga lawr. Teudawq aernar ov nya dzaeqlar mya lawr. ทัศนคติที่ดีเนี่ย จะทำให้การใช้ชีวิตที่ดีได้ Aqduimaf zaqsiq tsawrganr arnav dzaw taq-awr aqjox ghae nga aer hawq ni, aqduimaf-euq nuima taqjeq taqkawv teu maqtsaq nar, daefzir maqtsaq ni pyeuf-ir-a jeq. Khoermirnae, nuima taqjeq taqkawv arlawr, ngar Jarlif khoerjeq heujeq laer nmr teunav nar maqpar aer ma de, nawmaf yawjawr nav Jarlif dzaw mir-aer lawr. Nawmaf ngaq navmaqtser siqnya mae laer ngar janr ma arlawr. Nar, heugar-anr aqma deuq lawr, turlar turlar ngar le-anr baebae ngae ngaq dawqpae keuv maqlar kaev keuv peuq-eu aqma deuq jawr-a. Nymr pov-aq ngar khar ir gar nawr khar ir gar ir ma-aer cantae cantae lawr. Khoermir-aer aqduimaf yawdaef daef ngae, nuidae nyi saqtiq zataq-eu tiqjeq nar, aqdui ha zaq-anr bae aqjox ngaeqluf le laer aqma deuq-anr keuvni dawq ngaeq gar ha ngeur gar nae lawr. Aqcawq aer nga, tsawrhaq nyiq ghaq jer, jawrduq aqyawf tiqtsanr daefle-awr, aqyawf tiqkhof daefle-awr aqyawf tiqgar huiqlar-euq lawr, sanqbof dzawnymr aqyawf tiqgar huiqlar-euq hawni, zaqsiq tsawrganr anr-eu aqma tiq ghaq nae cu-euq zaq tiq ghaq laer, zaqsiq tsawrganr anr-eu aqda nae cu-euq zaq tiq ghaq laer sheuqlaf-awr nae aqyawfmaf bihuiqlar ngae lawr. Teulof cur nae bihuiqlar ngae, zaqsiq tsawrganr zmq-anr nae cu-euq, aqma nae cu-euq zaq khoerghaq nar huiqlar ngae lawr. Aqyawf yawqpaw dzer navluf huiqlar nga jeq. Yawqpaw dzer navluf, aqyawf za huiqlar paq-aer ghae yawqjeq navluf lawr. Aerkhawf zaqsiq tsawrganr-anr aqda nae cu-euq zaq khoerghaq nga laer nar, huiqlar nar tiqpaw taef-aer huiqlar nga jeq. Tiqpaw meuq-eu nar maqcu huiq nya nga jeq aqda deuq-aq lawr. Nar aqkaqzaq noeqlaeq taq-euq janlaeq taq-euq jav. Khaqdzerzaq-euq lafov zageuf mae laer ngar mircif Jarlif boflaeq taq nga laer aer-eu tsawrhaq keuv jawr-a de laer aryuif miqdzmq tov lof cae haw-eu jeq. Aqjeq mirnae Jarlif boflaeq taq nga laer cae meuq-eu nga. Erpersu sanqbof-anr aqjeq laer maeq taq. Miqzaq-awr khaqdzerzaq garkawv maeq taq jav mae nae Erpersu sanqbof-anr. Miqzaq deuq-aq, khaqdzerzaq-euq lafov jawr nae khaqdzerzaq khar ir gar ir-awr khaqdzerzaq-euq maeqnan za can tae mae. Khaqdzerzaq miqzaq-euq uqduq zabi pyeuf mae laer aer-a le. Maqhageuf coer nya nga lawr. Maqhageuf coer nya. Ngaq uqduq tiq ghaq maqbi pyeuf nga. Nar mirnae maernae sir naeq-aer cae-euq khoer cae le. Jarlif ghaqkhaer Pawrluv teu Jarlif boflaeq taq nga laer cae-eu lawr. Tov maqngeur-a nae laer lawr. Nar khoerngae aqjeq mirnae nga aernar, ngar ngaq-euq khaqdzerzaq-anr yawzeu maqbaw nya mir-aer, ngaq lafkhoer puiq-eu muir-eu nuima-anr, ngar ngaq-euq khaqdzerzaq-anr yawzeu maqbaw nya ngae, ngaq-euq daefzir khoertav guiqlanq maqpyeuf-a. Khoermirnae, uqduq laer aer nga laer-aq, khaqdzerzaq nae kharaer-eu geuf ma, khaqdzerzaq nae kharjanr-eu geuf ma, teugar aer-eu maqngeur nga. Teugar awqnyi aer keuv taef-aer, aer awqnyi myaqmyaq ni Miqyaer aqjeq-anr bi hawmawr nga aernar, taqtiq lawr. Aqduimaf yawzeu baw-eu jeq, yawqha khaqdzerzaq-anr yawzeu baw-eu jeq teugar bae aer nga. Arlawq, nar, tiqnan ngar noeqtsaev-eu lawr, cantae nar cantae mya, bigeuf nar bigeuf mya laer cantae ngae lawr. Manmeuq-eu keuvni-euq, nawq baqdaq nae ngar manmeuq lar lar shaq nya-aer, ur dawq dov laer ma ngar manmeuq le baebae ngae lawr. Miqyaer ngaq-euq gharduq aqjeq laeqhmq taq nae kur-a laer maqjanr siqnya ni lawr. Noeq-awq maqnoeq mawr haw ngaq khoer. Shar-eu maqshar noeq haw ngaq, Miqyaer ngaq-anr tov tov laeqhmq naeq mae manmeuq-anr laer lawr. Taiq-meuq-anr taef jawr ma nga laer, taiq-meuq-anr maqjawr nar lavmeuq-anr ir ma laer lawr. Lavmeuq-anr bae ardzaer gaq-eu ngaq, nuima lavmeuq-anr bae gaqbyov taq laer teu aernaeq nga lawr. Lavmeuq-anr bae nuidae can-euq nga, 2008 2009-euq lawr. Nyiq khof lavmeuq-anr bae ir-anr lar dov teu nuidae can-euq nga lawr. Nar mirnae lavmeuq-anr ngeur nar maqir laer noeqtaq-iq. Manmeuq-anr maqle aqjeq ghae ngae-awq ni laer. Nar aqnymr siqnya lar ngae-aq, Miqyaer ngaq-anr bae teugar lar-awq laer. Nar ngar Miqyaer-euq aerdawq narhaq ngae lawr. Miqyaer-euq aerdawq narhaq ngae, khaqdzerzaq-anr yawzeu baw nya lar. Nar iqnan guiqlanq huiqma de aernaeq le. Tiqnan keuvlar nar narhaq le nga lawr. Ngar nawq naeq-aer maqyur nmr-aq hawr nya laer tiqnan nyiq pov smq pov noeq nya le, nawq-anr bae maqnoeq nya lor laer nar. Ngar dzaeq tiqnan 10 pov noeq nya aer-a le. Aqsurghaq shaqzanq naf dzaeq hawr nya heu. Ngar dzaeq tiqnan 10 pov taef-aer maqnoeq nya aer-a le. Laer nar khoergar nae nar maqpar uq ma nga lawr. Nar mirnan nan-aq, Christmas bala le anr-eu taf nar lawr. Tiqnan-ir maqza naf le, tiqkhaeq nar khoer pu oe kur tiq nar khoergar hawqdzaq taef-aer hawqdzaq lar le aer-awq, tiqnan nyiq gar smq gar awq ir za can le. Nar, nawq lof-aer miqzaq sheuq taq nae ngaq shaq laer mya laer aer nga nar. Nawq lof-aer miqzaq maqsheuq jeq law hawr nya laer yawganr nga laer noeq nae sheuq-aq shaq laer mya nga laer arlawr le. Nar, noeqjir hawq ghaq naeq le nga nae noeqjir hawq ghaq laer lawr. Noeqjir hawq ghaq arnyaf maqshir tiqzir tov cae cae tov ngaeq ngaeq-aer zale-eu ghae mae laer. Khoermirnae noeqjir nae daefle nymr pov-a. Aqjeq pyeuf-awq pyeuf, aqjeq keuvle-awq keuvle laer lawr de. Arlawr aryamq ghawqmyanrni maqpar jav mirnae arlawr. Aqma deuq naeq-aer mr ngae ngar narhaq taq dawq jav le. Zaqmiq aqbur laer, zaqyo aqli maqjawr lof ngaeq nya laer taqnoeq de. Jawr mae nawmaf jawr mae. Arlawr, zaqmiq aqbur laer aernar, nawq-euq uqduq-anr aqjox noeq lar nya laer narhaq taq dawq jav. Nar khoergar bae bi aerkhof taq jeq jav le smr jeq arlawr de. Tif nar, zawr muiq zawr nya zawr bym-aq. Zaqmiq aqbur deuq-aq lawr. Nar nyiq jeq tiqjeq nar, awqshaq shaq-aer ghae-a. Awqshar shaq-aer ghae-a, awqshar shaq-aer mae. Nar smr jeq tiqjeq nar, nawr ngaq nae maqaer keuv taq-euq jeq aqjeq aermawf nya laer aer-awq laer aertaq. Khoerhmq-eu lafkhoer 20 ghaq dzaeqni ngar saqmr lof lawr, baef tawrsawf janr taq nga lawr, baef tawrsawf lafkhoer nga heu-aq lawr. Nar, 23, 24, 25-anr keuvni awqshar shaq-aer mae laer teulof boftaq. Awqshar shaq-aer mae laer tsertaq laer bi kawv nga lawr. Awqshar shaq-aer mae laer. Tov noeq mya laf nawmaf-anr. Zaqmiq aqbur deuq awqshar shaq-aer ghae-a laq? Awqshar shaq-aer mae laq? Maqsiq nya lar ngae-aq awqshar shaq-aer ghae mae. Yawqha-anr yawqha maqsiq duq nya lar ngae-aq, yawqha-euq arpoeq-anr maqsiq nya lar ngae, aqdui yawqha-anr yawqha awqshar shaq-aer ghae nya laer noeq-a. Ngar khoerngae lawr, zaqmiq aqbur laer maqdaef le lawnmr ghaq nya laer noeq haw-iq. Zaqmiq aqbur laer daefle mirnae ngar sanqbof maqza dzaw-iq laer lawr. Manq meuq-eu ngaq ha huiqlar ngae lawr, zaqmiq aqbur deuq sanqbof dzaw maqloq-a aer le. Khoermirnae sanqbof maqdzaw ni huiqlar-iq nga lawr. Nar khoermirnae, khoermirnae ngar aqma deuq naeq-aer mr nar, nawr garni uiqler uiqler ja-awq ni dawq ja maqja jircoer-a. Tiqjeq pardmq maqbaf le nyi tov taef-aer ja taef ma ngar. Nawmaf lafkhoer aqjeq-anr nya ngaeqdov la. Ngaeq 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 nar, aqyawf noeqshaq khoerjeq ngaeqdov jir nae, aqyawf noeqshaq tsawrhaq pyeufle laer ngaer taq-aer nae laqkhaq caer caer par can le. Yawmuiq mya laq lawq. Aqyawf lafkhoer nuima paer jeq noeqshaq-eu jeq khanqlanr jeq jircu ngaeqdov jir nae, arsaq saq-ir ngae-aq, haer nawr noeqshaq tsawrhaq-aer aer maqngeur lof-aer nar, ngaer mya aer laf jeq garkawv noeqshaq laer. Yawbae ba gawqjawq-awr davler ngae ngeur dzaeq aqbur tiq ghaq lawr, or aqyawf khaqdzer-aq naeq-aer ghawq ma laer, aqjeq-awq ni tor mae aqyawf-aq lawr maqaer jircoer nya aqyawf tor khoer-a, lar gawqjawq-awr davler ma aer nae kur davler-euq nga lawr. Davler nya laer, laer nawq khaqdzer-anr bae nuima paer-euq khoer-aq gar ir byov-a nya laer, ngaer byov jir mya jeq paer-euq hawr maqsiq-a laer lar. Ngaer byov jir mya jeq. Khoermirnae, gawqjawq-awr davler ma aernar, mawrkaf guir tiq guir taef-awr taqdawq-anr khoeqle aernaeq nga lawr. Khoerjeq puqle nar yur-eu jeq puqle ma yur ma laer taqdawq-anr aernaeq. Tiqjeq taqyur. Miqyaer nae baetaq-euq kuirzar lafzar aqjox-aer nga, khaqlo gur heu, khaqlo siq arnav muiq nga, arbawr bawr arnav cav nga laer haw-awr can nar ghaq aernaeq le. Aqdui ha maqmawr nya-eu, aqdui ha maqsiq nya-eu ghawqmya jeq jav Miqyaer kuirzar lafzar lawr. De, nar ghawqmya ghaq heugar-anr maqsiq tiqgar tiqtsawq tsawq caev ma lawr de. Aqduimaf yawqha daefzir-anr yawqha awqshar shaq-aer ghae nar, aqjeq mirnae ngar awqshar shaq-aer ghae-eu nya. Awqshar shaq-aer maqghae ni aqjox zadaef paq nga laer aqduimaf povtser nya mae. Heu-aq aryamq zmq nae aqduimaf dzawgeuf nya-eu jeq pyeuf mae. Aqduimaf ngar nar myaqmyaq พัฒนาทัศนคติ พัฒนาจิตใจ heu laer nuima bi gor lar gharduq gar mr le laer taef-aer teulof aer le nga lawr. Ngar teumirnae teulof ghae garkawv taef-aer ngaeq ma dawq ngae ngae lawr. Aqduimaf nuinyir nyir maqloq nga. Khoerngae ngar zaqsiq tsawrganr maqanr-eu tsawrhaq pyeuf-iq, dawq yawmuiq maqngaeq dov nya-eu tsawrhaq pyeuf-iq, yawqhar yawqha awqshar shaq-aer ghae-eu tsawrhaq pyeuf-iq, กล่าวโทษตัวเอง lawr. Ngar heulof maqlaeq-ir lawqnur-aq, ngar heulof maqjanr lawqnur-aq laer yawqhar yawqha yawlaeq pov-eu tsawrhaq. Arlawq, teudeuq dawqtawvluf nae saqdaq-anr nae lar nga. Arlawq, nar aqdui ha maqsiq duq nya-eu mirnae, aqdui ha maqsiq nya-eu mirnae teulof ngaeq ngae jawr-aq. Arlawq de, nar siqduq nya lar ngae-aq, haqgar khoerjeq aqjeq nga aer-awq ni, arlawq, Jarlif nmr tiqdeuv nar tiqdeuv caev mae aer-awq ni, Jarlif tiqdeuv-anr hawlar ma aqduimaf arlawq. Aqduimaf aqjeq-eu baqdanae zaqsiq tsawrganr anrlar nya hawr nga laer arlawq de. Ghaqkhaer sanqbof-anr haw ma, ghaqkhaer sanqbof-anr arlawq. Ghaqkhaer sanqbof deuvma 4 arlawq. Ghaqkhaer sanqbof deuvma 4. Siqnya taef ngar aqjeq-anr bi gui laer ghae jeq nya laer arlawq. Siqnya mir-a. Beqtuvluv hawr-eu arlawq, ghaqkhaer sanqbof deuvma 4 deuv 13 bae tiqpov gui haw ma de, aqjeq garkawv nga laer arlawq de. Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq aqnyaf zaqsiq tsawrganr maqya dzaw haw-euq danrtavzaq pyeuf khawf, khoerlof-aer khaqduq ni ngaeqgar tmrgar pafdzan armur lafkhoer ur-eu aqyuif aqtsu deuq zanqler-euq mae. Khoermirnae, aqyawfmaf aqyawfnyaf Yeqsur naeq-aer jawr haw-euq tsawrhaq pyeuf-eu nga laer aqyawfmaf siqduq-euq mae. Aqjox-aer-aq, tsawrhaq Sanqpaq Yeqsur ghaqkhaer heudeuq zaqsiq tsawrganr dzaw haw-euq tsawrhaq mae jeq laq? Maqdzaw haw-aq. Ngar teugar ghaq yur-eq ngae lawr. Ngar aqjeq laer huiqlar-euq-a ngeur. Nar aqduimaf zaqsiq tsawrganr maqdzaw haw mir-aer ngaq ha dawrga, ngaq ha maqsiq nya nya. Teulof aer aer daef nar, nawr noeqtsaev nae ngar dawrga geuf geuf daef ma laer nar, heu-aq nawq navnyiq jav mae. Ngeur mae laq? Dawrga ga mawf nawq nav. Nar aerkhawf ni, dawrga maqga ni daef-eu garma shardanr naeq ngaq le nymr pov-a. Aqsur nae shardanr naeq nga. Sanqpaq Yeqsur nae aqdui dawrga maqga ni daefnya-eu gharduq garma shardanr naeq nga. Khoermirnae dawrga maqga ni aqjox-aer daefnya paq nga laer aqdui ha zapov tser nga. Nar aqduimaf zapov tser maeqhu, ngar ngaq-euq daefzir-anr aqjeq loq nya, aqjeq geufmawf nya, ngar aqjox-aer pyeuf gar-anr ngar mawrmawf nya. Khoerngae banae sanqbof maqdzaw khoer nae saqlaqma taef-aer geuf geuf-aer yufmav ma nga. Yufmav ma nar yawqjawr nav cawq-anr sanqbof maeq mae aer-awq, yawqha sanqbof maqdzaw haw taq. Heu yufmav maqngeur law hawr ngaq aer le nga, Miqyaer ngaq-anr bae gar mrluf jeq pyeuf-awr ngaq-anr hu lawr. Danrtav danrkov jawr ngae aer ma. Yawqjawr nav yufmav ma nar sanqbof maeq-eu. Nar tiqnan keuvlar nar, ngar noeqtsaev, ngar 25 khof ngae hawr nae Jarlif dzawle ma laer noeqtsaev, ngar teugar dzawle. Khoerngae ngaqha dzawle ngae tiqjeq maqjav siq heu. Nar ngar 25 khof byanlar ngae Jarlif dzawle nae, ngar Jarlif dzaw-euq khoer-aq, ngaq lof-aer dawr gaq gaq gaq-aer daef-eu tsawrhaq-anr, ngaq lof-aer awqshar shaq-aer ghae ghae daef-eu tsawrhaq-anr, ngar bi ganrlar ni gar mr mawf nya laer dzawle le. Iqnan keuvni khoer hmq-anr bae sarjax zif ma nga. Nar ngar gar mr-eu aqjox za mr-a Miqyaer-or, ngar zaqsiq tsawrganr maqdzaw gor taq gar laer nar ngar mircif aer ma nae, nawr dawq ngaeq nya-eu ma laq? Nar nawq-euq lafkhoer yawmuiq aqjeq jav laer narhaq Miqyaer lawr. Morseq-anr bae nawq-euq aqlaf-anr aqjeq anr-a laer narhaq naeq lof-aer lawr. Nar Morseq nar gawqyoeq anr-a laer nar ngar heugar nar, ngaq lafkhoer ngar aqkaq dawq shawrjaev ngaeq nya ma laer, ngaq aqkaq dawq shawr mya laf nawmaf. Aqkaq dawq shawrjaev ngaeq nya-e laer nae. Nar khoermirnae, tov nar nawr ngaeq nya-eu dawq teugar ghoe-awr nae ngar nawq-anr bae zmq ma laer aernaeq laf. Khoermirnae ngar khoerngae nan nae, anaeq-aer nae khoerngae lavmeuq-anr can ngae dzaeq, pur bae le nar, ngaeq siq, ngaeq siq-aer tiqjeq garkawv nar tiqjeq povdov povdov ngaeq mir-aer meuq-eu bae of ka le nar, kuqbyanq ho laer puq lar taq nae maqpar ngaeqdov coer mae dawq ngaeq lawr. Dawq ngaeq ardzaeq ngaeq dzeur naeq lawr. Nar, dawq ngaeq bi ngaeq nar, nyiq nan smq nan keuv ngaeq nya-eu nga lawr. Dawqcar bi car nar dawqcar tiqbymr maqcar jir nya kuqbyanq kaq lar mir-aer lawr. Tov lof ghae-a. Zanqler paq-aer dawq ngaeq ngaeq nar armyawf nyiq ngaeq ngaeq jawr nya-aer, ircuf maqdawr ni-awq ngaeq nya-aer. Heu nar Miqyaer nae ngaq-anr bifnaeq laf-euq jeq laer ngar hageuf taq-ar nae lawr. Jan laer aer ngae, ngaq-euq lafkhoer yawmuiq aqjeq anr le laer keuv aqdui ha za jan-a. Miqyaer ngaq-anr bae aqjeq nae kur-aq laer aqdui ha yawduq yawcir cir laer za jan nya. Miqyaer nae kur-euq maqduq maqcir ghae nar aqduimaf garma can ngae maqzif nya maqzif-eu. Khoermirnae ngar aqgeu gar jawr khawf ni, aqgar jawr khawf, Miqyaer ngar za ngaeq-eu dawq Miqyaer ngaq-anr biflaf mae laer ngar jan mir-aer. Nar ngaq-anr bingaeq laer kur mir-aer aqgar ir nae ngaeq-awr ni maqguv laer heu hmq ngaq-euq lafkhoer zifdan ni jav mirnae ngar tov lof mr mr can nya jeq pyeuf ma. Arlawr de haeq heu danrtav jawr teu haer teudeuq sanqbof maqdzaw haw maqngeur lor, zaqsiq tsawrganr maqdzaw haw maqngeur lor, danrtav tsawrhaq maqngeur lor laer. Aerkhawf aqyawfmaf ngaeq gar haw nar, zaqsiq tsawrganr arnav anr-eu tsawrhaq nga teu laer, zaqsiq tsawrganr dzaw taq deuq mawrler-a. Khoermirnae ngar teulof noeqtsaev. Ngar zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq lof ngaeq nya-eu tsawrhaq pyeuflar ma laer noeqtsaev. Aqmeq. Ngaeq nya lar nga laq? Zaqsiq tsawrganr maqanr tsawrhaq lof ngaeqluf mya laq? Heu ngar noeqtsaev nae hageuf-iq. Zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq lof tiqnan ngar ngaeq nya lar ma. Jan-iq. Hageuf-eu nae ngar jan, jan-anr nae nuima jeqhmq taq-iq. Jeqhmq taq nae iqnan saeqnaeq saeqnaeq-aer can le, caer siq lawr. Khoermirnae nawr dawq ngaeq ngaeq-eu, aqdui ha dawq khar ngaeq teu siq yoeqsaeq luf-a de laer, nawq-eu zaq-anr ngaeq-eu, nawq-eu khaqdzerzaq-anr ngaeq-eu, aqdui dawqpae jawr tsawrhaq-anr ngaeq-eu teu, aqdui ngaeq-eu dawq teu aqdui siq yoeqsaeq luf jeq pyeuf-a. Miqyaer mqbae mir bae bae ngae aqjeq-anr ghoe nae bae-a. Kharngeur jeq-anr bae ngae aqjeq zmq-anr bae-aq Miqyaer. Dawq. Miqyaer dawq zmq-anr nae bae-aq. Nar Miqyaer-euq dawq baoq khoer hmq lawr. Iqnan aqsur-anr bifnaeq taq. Aqduimaf-anr bifnaeq taq. Khoermirnae aqduimaf ngaeqdov lef-eu dawq teu, khar ngaeq maqngaeq-aer maqza ngaeqdov le-a. Ngar dawq-eu dawq ngaeqdov ghae nar aqsurghaq gharduq gardanr bitsoeq laer ngaeq le laer lawr. Tiqpov nar nuima-anr caelar-eu teu lawr. Khar ngaeq mawf-eu jeq ngaeq-awr heugar nawmaf awqlaer mawr nga lawr. Nawmaf-anr ghaq bibaq-ir jeq ngaeq gar gaqhaw maqlaq? Aqcawq-anr bae coeqler jeq ngaeq gar gaqhaw maqlaq? Arlof aqcawq coeqler jeq ngaeq mawf laer khoerghaq-anr ngaeqdeuq mawf-eu nuima cav yeuf lawr. Nawmaf lafkhoer nuima cav yeuf-anr haw maqlaq? Nuima kuvseuq, nuikheuf, nuikhanr laer zmq le ngar teu hmq lawr. Nawmaf dawq ngaeq ngae nar nuikhanr taqbi anr le, nuikheuf taqbi anr le. Nar yawqha khaqdzer-anr dawq ngaeq lar nar dzaeq aqjeq-a. Yawqha-euq zaq-anr daeq-awq, yawqha khaqdzer-anr bi coeq-ir mawf nar aqsur-anr daeq-a de ha. Zaq-anr daeqluf daeq, aqkuir daeqluf daeq, ya civ ha ngeur jeq-anr lawr. Ngeur mae laq? Marmar-aer nar aqyawf khaqdzer-anr daeq geuf-a khoer lawr, aqma deuq lawr, miqzaq deuq lawr. Nar heu nuikhanr nuikheuf teu aqduimaf lafkhoer nae shawrjaev nyiq zaq bi irdov jir nya. Aqcawq-anr bae guiqlanq pyeuf-eu dawq ngaeq nya lar mawf nar, nuikhanr nuikheuf teu khar anr khoerkeuv guiqlanq pyeuf-eu dawq teu maqngaeq dovlar nya nya-a de ha lawr. Ngaq lof dur nar aer ma. Aer-awq nawmaf beu yawnya mir-aer nuima arnav paer saef lef-awq ni aqcawq-anr ghaq bif bif can nya maqsiq lawr. Khoermirnae nuima khar paer nya-eu khoerkeuv, aqcawq-anr bae nuikhanr maqshir jeq kharjav-eu khoerkeuvni, aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-eu dawq maqngaeq nya mirnae, ngar ngaq-euq lafkhoer nuima nar-eu jeq maqaer, nuikhanr baw-eu jeq maqaer, nuikhanr cav yeuf maqaer yurdov dzae jir. Aqjeq mirnae nar ngaq-euq khaqmae nae dovle-euq dawq nae ngar guiqlanq bipyeuf mawf mirnae, maqngeur nmr yawqha-euq nuikhanr lar lawnmr-aq, arlof aqyuif aqtsu khoerghaq-anr ngaeqdeuq mawf-eu, maqngeur nar khoerghaq-anr ngaeqtmq mawf-eu, dawq ngaeq ngaeq gar nae maqngeur jeq geuf geuf tov ngaeq nya mae-awr. Nar dawq cav yeuf laer kur nga heu-aq lawr, dawq kuvseuq. Kharngeur ghaq-anr bae laer sheuqngeur-ir nya, kharngeur ghaq-anr bae laer yeuftaeq-ir nya lawr. Heulof ghae jeq maqza bi anr nga aqdui ha lafkhoer lawr, ngaq nae dzaw za taq-euq aer ma. Khoermirnae, ngar dawq ngaeqdov ghae nar, aqcawq-anr bi deuq-ir le laer noeqnoeq-aer tiqjawr maqngae. Bi deuq-ir ma laer noeq-eu nuima khar anr khoerkeuv dawq maqngae. Heu hmq ngaq nae Miqyaer lafkhoer lavsav nae ngar zmqluf keuka lawr de. Nar myaqmyaq ngar aqjeq zmq-anr nae aqjeq keuka zmq le aernar, ngaq-euq khaqmae, ngaq-euq nuima, arlawq. Heugar oe-awq ni tiqjeq maqboftaq-awq ni lawr, aqjeq nae ngaeqluf le aernar, ngaq-euq nuima nae ngaeqluf. Arlawq, ngaq-euq nuima. Khoermirnae aqyuif aqnyir deuq, nuinyir taqnyir. Sanqpaq Yeqsur-euq ghaqkhaer teudeuq zaqsiq tsawrganr anr-eu lof-aer guiqlanq teu hmq aqdui jir zanya. Aqmeq. Nawr maqza mawf mir-a laq? Aqcawq nae arluf teughaq sanqbof maqdzaw haw-aq lawr. Khoerngae ngaq-anr bae aqgar ir hawq ni lawr, ngar maqhaq laer aqgar dzaw-iq laer taef narhaq lar aqcawq nga. จบมหาลัยจากที่ไหนคะ Nar-aq ngar ไม่ได้เข้ามหาลัยที่รัฐบาล laer naeq le taef, ngar จบพระคริสตธรรม จบศาสนศาสตร์ Jarlif dzaw-eu tsawrhaq laer taef-aer naeq le. Arlawr, ngar heugar nae heujeq lawr ngaq-euq daefzir nar teu teu tiqjeq-a ngar dawq ngaeq nya lar mawf nuinoeq teu keuka-euq myav jeq za mawf mirnae, ไปร่วมอบรม arlawr, coaching counseling teu maq อบรม อบรม can le nga lawr, ให้การปรึกษา teu lawr, ให้การปรึกษา hawr nae coaching lawqmuir janr-eu teu nar ardzaeq-aer nuima anr nya-eu mirnae ngaq naeq-aer tiq ghaq jawr nae, or laer ngar tiqjeq paq-anr lof zanqler taq-iq ler nawr naeq-aer dawq ngaeq cawq mawf nya nar ngar nuir nae tov lof ngaeq naeq nar coaching janr naeq counseling janr naeq laer tov lof janr naeq ma. Heu nar ngaq-euq nuima arlawr de. Khoermirnae guiqlanq huiqmya iqnan arlawr nar nawmaf nae ngaq-anr bif-euq guiqlanq jir ni, nawmaf-anr hawq ni guiqlanq za taef-a laer ngar jan ma arlawr de. Khoermirnae iqnan aqjeq keuvle aqjox pyeuf-awq ni, aqdui zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq lof-aer dawq ngaeq ma. Zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq lof-aer garma can ma. Zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq lof-aer yawdaef daef ma laer noeqtsaev nar, zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq pyeuflar mae. Aqjeq mirnae aernar, aqduimaf zaqsiq tsawrganr anr-eu ghaq naeq-aer aqjeq pyeufluf-a, cawqcawq luf-a. Miqyaer naeq-aer Sanqpaq Yeqsur naeq-aer, Sanqpaq Yeqsur lafkhoer maqanr-eu tiqjeq maqjav. Khoermirnae, aqduimaf yawdaef daef-eu teu aqdui-euq daefjeq daefkawv lafkhoer Sanqpaq Yeqsur-euq aqghaer shaevdzeuf teu dovle ni aqdui ha laejae ma arlawr de. Guiqlanq huiqma, nymr guiqlanq tiqpov shar ma. Baoq heu Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de. Nawq-euq lafkhoer byan kuf-eu jeq jav mirnae ngamaf jir byanlar kuflar nya ma laer jan ma. Muiq-eu guiqlanq, muiq-eu lafsawq dawqtawvluf Miqyaer nawr jawrgar nae oe-euq mae laer ngaq ha jan ma. Nawq-euq lafkhoer ghawqshaq gaq-eu jeq hawr-eu guiqlanq yawdzanr tiqbyan ni anr mae. Khoermirnae heugar jawr-eu deuq, aqgeu jeq lofluf la, aqgeu ghaq aqjeq nymrluf la, aqgeu ghaq aqgeu tiv-anr jawrluf la laer nawr siqnya luf-eu mirnae, aqyawf ghaq-anr aqyawf geur-eu lafsawq deuq guiqlanq deuq nawr jav mae laer jan ma. Khoermirnae, tiqjeq saq-aer tiqjeq, tiqjeq saq-aer tiqjeq bifnaeq-awr nae kuflar byanlar-eu lafkhoer daefzir huiqlar manrlar nyani, Aqda Miqyaer nawr guiqlanq bifnaeq lawr laer heugar-anr ngamaf heugar uiqle taq-euq yawqghaq navluf-eu daefzir nawq-euq aqlaf lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma de. Iqnan ngamaf aqkaqzaq deuq danrtav jawr nae arhu aqcawq nae hawteq gar daq khawf, iqnan zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq pyeuflar luf mirnae nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer-or, ngamaf garma can gar aqcawq mawr ngae, ngamaf ngaeq gar aqcawq gaq ngae, ngamaf mrluf sharluf jeq aqcawq mawr ngae, tsawrhaq teudeuq aqjeq janrluf la laer hawmawr nae, ngamaf mrluf lof-aer mrmawf lar-eu nuima anrlarni, ngamaf aqcawq-anr bae yawshaef byanaeq nya-eu, aqcawq daefzir-anr saqdeuf dawv kuir naeq nya-eu tsawrhaq pyeufnya ni, Aqda Miqyaer nawr ngamaf daefzir-anr zmq ghae naeqlaf. Guiqlanq huiqma. Iqnan-eu aryamq dawqtawvluf nawq-euq guiqlanq baqdanae mae laer ngaq ha jan ma. Teumirnae ngamaf-euq daefzir ngaer ngaeqdzaeq nawq-eu gharduq dawq ngaeq nya dzaeqlarni, ngaer ngaeqdzaeq tiq ghaq tirghaq guiqlanq pyeuf-eu dawq ngaeq nya lar, ngaer ngaeqdzaeq tiq ghaq tirghaq guiqlanq pyeuf-eu gar mrnya dzaeqlarni, nawr sheuqghae naeqlaf laer shar-eu deuq dawqtawvluf baoq heu Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr-anr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Guiqlanq ma de.